ขอบคุณครับ Thank you Thank you very much for inviting me ขอบคุณมากที่เชิญผมมา to speak about Food Valley for about 1 hour and a half ที่จะพูดกับท่านเกี่ยวกับฟู้ดวาเล่ในระยะเวลา1 ชั่วโมงครึ่ง It's very easy to take the model of Holland มันง่ายมากที่จะเอาแบบอย่างจากฮอลแลนด์ and to put it over here in Thailand ที่จะวางไว้ที่นี่ในประเทศไทย But we all know it's not the way But we all know it's not the way ซึ่งท่านทั้งหลายก็รู้แล้วว่าเป็นไปไม่ได้ Because Holland is part of EU เพราะว่าฮอลแลนด์เป็นส่วนหนึ่งของ EU and Thailand is not part of EU แล้วก็ประเทศไทยไม่ใช่ส่วนหนึ่งของ EU So we have different regulations ซึ่งเรามีความแตกต่างอยู่ different culture แตกต่างในด้านวัฒนธรรม different soil แตกต่างในด้านที่ดินที่อยู่ and most of all สำคัญที่สุด different people ต่างคนต่างกัน and because the people make the difference เพราะว่าทุกมนุษย์มีความแตกต่าง because the world is changing เพราะว่าโลกกำลังเปลี่ยนแปลง The future will never be the same อนาคตจะไม่เหมือนเดิม Yesterday is history เมื่อวานเป็นประวัติไปแล้ว Tomorrow is a riddle พรุ่งนี้กำลังจะมา But today is a gift และวันนี้ก็เป็นของขวัญ And I allow to have this gift from you แล้วผมก็ได้รับของขวัญอันนี้จากท่าน to tell you about something about Food Valley ที่จะกล่าวกับท่านเกี่ยวกับฟู้ดวาเล่ You will pick out the things you need ท่านจะหยิบเอาสิ่งที่ท่านต้องการ and you translate those things และท่านก็จะเปลี่ยนสิ่งเหล่านั้น into your culture เข้าไปในวัฒนธรรมของท่าน into your products เข้าไปในผลิตภัณฑ์ของท่าน and into the kitchen of Thailand เข้าไปในครัวของประเทศไทย Because when we started Food Valley for about 12 years ago เมื่อเราตั้งฟู้ดวาเล่12 ปีที่แล้ว the first 2 years nothing happened ในปี 2 ปีแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้น And the people who took the initiative to start Food Valley และทุกคนก็จะต้องการที่จะเริ่มต้นที่จะตั้งฟู้ดวาเล่ they really had to fight เขาต่อสู้อย่างมากมาย because government was not agree เพราะว่ารัฐบาลไม่ยินดีด้วย industry was not agree อุตสาหกรรมไม่เห็นด้วย private investors were not ready to give the money คนลงทุนไม่ต้องการที่จะให้เงิน so it was a lot of resistance they had to cope with ซึ่งจะมีการต่อต้านอย่างมากมายที่เขาจะต้องเอาชนะให้ได้ but there were only 2 people แต่มีแค่2 คน who had to believe ที่จะต้องเชื่อ that the world can change ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงได้ and those people who believe that Food Valley can become an institute คนที่เชื่อว่าฟู้ดวาเล่จะกลายเป็นสถาบันขึ้นมา and when after 2 years they want to give up หลังจาก2 ปีเขาต้องการที่จะยกเลิก by coincidence แต่สิ่งที่เกิดขึ้น they met me เขาพบกับผม and I kicked their ass แล้วผมก็เตะก้นของเขา and from that moment on แล้วจากหลังจากนั้นมา they start believing เขาเริ่มเชื่อ that they can change and that they can do แล้วเขาเชื่อว่าเขาจะเปลี่ยนได้และทุกอย่างจะไม่สามารถยับยั้งเขาได้ because we all know เพราะว่าเรารู้ว่า if we have one person ถ้าเรามี1 คน who has the belief คนที่จะต้องเชื่อ and he communicates together with somebody else แล้วสื่อสารกับอีกคนหนึ่ง and who don't have the belief เขาก็ไม่ต้องรู้ก็ได้ they stay only together เขาอยู่ด้วยกัน but if something change in the mind แต่ถ้ามีอย่างหนึ่งอย่างใดเปลี่ยนในจิตใจ it will be the same person ก็จะเป็นแค่คนเดียว but if he can convince somebody else ถ้าเราสามารถที่จะเปลี่ยนอีกคนหนึ่งได้ then 1 and 1 becomes 3 1 กับ 1ก็จะกลายเป็น and so that's why you have to be motivated 3นั่นคือสาเหตุที่จะทำที่ you คุณจะ need ต้องได้รับ somebody การกระตุ้น who kick your ass คุณต้องการคนที่จะเตะก้นของคุณ that you look into the mirror เมื่อคุณมองเข้าไปในกระจก because the way you have chosen to become Food Valley over here in Thailand ทิศทางที่คุณต้องการจะให้มีฟู้ดวาเล่ในประเทศไทย is the most difficult way to change มันเป็นวิธีการที่ยากมากที่จะเปลี่ยน because for you as a person สำหรับท่านซึ่งเป็นบุคคล as an individual เป็นคนคนหนึ่ง it's already difficult to change มันยากอยู่แล้วที่จะเปลี่ยน because when you look at yourself เมื่อคุณมองดูที่ตัวคุณเอง you went out just for 10 minutes คุณออกไปแค่10 นาที to drink a cup of coffee ไปเอากาแฟ to have some sweet ไปเอาของหวาน and then after 10 minutes you came back 10 นาทีหลังจากนั้นคุณเข้ามา and which chair you were sitting now เก้าอี้ตัวไหนที่
ที่คุณนั่งตอน The นี้ same chair as you were sitting before. เก้าอี้ตัวเดิมที่คุณนั่งอยู่ก่อนหน้านั้น You didn't think. คุณไม่ได้คิด You just sit down. ก็แค่นั่งลง You see? เห็นไหมคะ And now we were speaking about innovation. เราพูดถึงแรงจูงใจ We're speaking about changing. เราพูดถึงการเปลี่ยนแปลง How is it possible? มันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร That you like all like human beings พวกเราเป็นมนุษย์ทุกคน who don't like to change. ซึ่งไม่ปรารถนาที่จะเปลี่ยน People like to stay in the past บุคคลชอบที่จะอยู่ในอดีต and complain about yesterday, complain about today. บ่นเกี่ยวกับเมื่อวานบ่นเกี่ยวกับวันนี้ And so you have to change yourself. ดังนั้นคุณจะต้องเปลี่ยนตัวคุณเอง Because what happened in Holland? เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้น We have two people have invented also the food value system. เพราะมีสองคนที่คิดเกี่ยวกับฟู้ดวัลเล่ระบบ And first they have to convince other people. เขาจะต้องไปเปลี่ยนความคิดของคนอื่น One man was not able to convince. คนเดียวไม่สามารถที่จะเปลี่ยนคนอื่นได้ Two people are not able to convince also. สองคนไม่สามารถที่จะจูงใจคนอื่นได้ So you really have to believe to คุณจะ change. ต้องเชื่อที่จะเปลี่ยน You really have to believe you can create the kitchen of Thailand over here. คุณจะต้องเชื่อว่าคุณสามารถที่จะสร้างครัวของ And when โล you กใน are ที่นี้ convinced that the kitchen of Thailand is here in Chiang Mai, and when you are convinced that the kitchen of Thailand is over here in Chiang Mai, เมื่อท่านเชื่อว่าครัวของเชียงใหม่อยู่ then ที่ you นี่ can go outside. เราจะเอาออกไปข้างนอก You can go to Songkhla. เราจะเอาครัวของเชียงใหม่ไปที่สงขลา You can go to Bangkok. เอาไปที่กรุงเทพ You can go wherever in Thailand. ไปที่ไหนก็ได้ในประเทศไทย And then you can convince them. แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนความคิดเขา Because most people first have to see, คนส่วนใหญ่จะต้องเห็น and then they believe. แล้วก็ถึงจะเชื่อ There are only a few of you who can only first believe. มีคนจำนวนน้อยมากที่จะเชื่อ And then they will see. แล้วถึงจะเห็น That's why I stick under your seat. ดังนั้น Stick under your seat. I stick a note of 100 baht under your seat. ดังนั้นผมจึงเหยียบอยู่ที่ใต้เก้าอี้ของคุณ มีเงิน100อยู่ในใต้ ร้อยเงิน100อยู่ใต้เก้าอี้ Nobody believes. ไม่มีใคร ไม่มีใครเชื่อ Only one man. มีคนเดียวเชื่อ Please, sir. เพราะคุณเชื่อ Because he could believe เพราะเขาเชื่อ that there was a note of 100. ว่ามี100อยู่ So you have seen. ดังนั้นคุณจึงเห็นตอนนี้ Now I'm asking you the same question. ถามคำถามเดียวกัน How many of you มีกี่คนที่นี่ will grab under the chair? ที่จะล้วงเข้าไปใต้เก้าอี้ Everybody. ทุกคนเลยค่ะ You see? Yes, you Yes, see. sir. Because now you get curious. เพราะว่าตอนนี้เริ่มสง Because สั you ยแล้ have ว seen. เพราะเห็น But I give you an example. แต่แค่ให้เขาเพื่อเป็นตัวอย่าง Because life is a metaphor. เพราะชีวิตเป็นกระบวนการ Life is not real. ชีวิตไม่จริง Life is just an illusion. ชีวิตเป็นแค่รูปภาพ I'm not there. ผมไม่ได้อยู่ที่นั่น You believe I'm there. แต่คุณเชื่อว่าผมอยู่ที่นั่น That's why you are aware of me. ดังนั้นคุณจึงรับรู้เกี่ยวกับผม And when we noticed over here in Thailand, เมื่อเรารู้ว่ามีสิ่งนี้อยู่ที่นี่ religion is very well developed. ศาสนาเฟื่องฟูมาก So, and from Europe and Australia จาก and ยุโรป America, ออสเตรเลียอเมริกา we come to Thailand เรามาที่ประเทศไทย to study Buddhism. เพื่อศึกษาพุทธศาสนา And so many Europeans believe คนยุโรปก็เชื่อ when they sit down and เมื่อ they คนนั่งลง meditate, และนั่งสมาธิ they will have the same attitude and belief as you. เขาก็จะมีความเชื่อเหมือนกับท่าน But they have a different structure. แต่เขาก็มีร่างกายที่แตกต่าง They're like fat like me. You can translate. I understand. So you can translate. เขาก็จะว่าละเหมือนผม They are better. เขาสูงกว่า Their bones are more developed. กระดูกของเขาพัฒนาได้มากกว่า They have more physical power. เขามีแรงมากกว่า And if you have much more physical power, ถ้าคุณมีแรงทางกายภาพมาก
you have a lack of religion in your head. คุณก็จะไม่มีศาสนาอยู่ในหัว So, we don't realize in Europe. เราไม่รู้สิ่งนี้ในยุโรป So you have many Buddhists now. เรามีพุทธชาวพุทธมาก And they try to practice. เขาฝึกอยู่เสมอ But they will never be Thai people. แต่เขาก็จะไม่สามารถเป็นคนไทยได้ Because religion of Buddhism is in your veins. เพราะว่าศาสนาพุทธมันอ It's ยู่ใน in your structure. เส้นเลือดของคุณมันอยู่ในโครงสร้างของคุณ I remember the first time when I went to Thailand. ครั้งแรกที่ผมมาเมืองไทย In 1966. 1966 I was a young boy. ผมเป็นแค่เด็ก And my mother is from China. แม่ผมมาจากจีน And she said to me, เธอพูดว่า if you go to Thailand, ถ้าคุณไปเมืองไทย everybody is smiling. ทุกคนจะยิ้ม Everybody is patient. ทุกคนจะอดทน Everybody is nice. ทุกคนจะดี And when I came in Bangkok, เมื่อผมมาที่กรุงเทพ I noticed she was telling the truth. ผมรู้ว่าเธอบอกความจริง And now, when I come after 45 years, I come again in Thailand. 45 ปีผมก็กลับมาอีก I see many people ผมเห็นหลายคน not laughing. ไม่หัวเราะ Why? ทำไมล่ะ Because the motivation เพราะว่าแรงจูงใจ changed from spirituality เปลี่ยนจากที่หัว into money. เปลี่ยนจากจิตวิญญาณไปเป็นเงิน I don't say it's good. ผมไม่ได้บอกว่ามันดี I don't say it's wrong. ผมไม่ได้บอกว่ามันผิด I only say it's different. ผมแค่บอกว่ามันแตกต่าง And so the world is changing. เนื่องจากโลกกำลังเปลี่ยน The world will never be the same. โลกจะไม่เหมือนเดิม When I worked with the Dutch football team in 1996, 1996 they were losers. เขาเป็นคนที่แพ้ I changed their minds ผมเปลี่ยนความคิดของเขา because there is no reality. เพราะว่าไม่ใช่ความจริง There is only illusion. มันเป็นแค่ภาพหลอก If you believe you can win, ถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะช you นะ will win. คุณก็จะชนะ But most people cannot believe. แต่คนส่วนใหญ่จะไม่เชื่อ So I changed their belief. ผมเปลี่ยนความเชื่อของเขา And they won the Cup of แล้ว Europe. เขาก็ชนะ I worked with the men hockey team ผม in ทำ 1998. ในปี 98 ผมทำงานกับฮอกกี้ And they were a bunch of losers. เขาก็เป็นคนกลุ่มขี้แพ้ And I sold them the emotion of gaining the cup. แล้วผมก็แช่เขาความรู้สึกของเขา And first there was resistance. ครั้งแรกก็จะเป็นการต่อต้าน Because there were all kinds of reasons not to believe that he could get the cup. มีเหตุผลหลายอย่างที่บอกเขาว่าเขาจะไม่ได้ But I kicked their ass. แต่ผมก็เตะก้นเขา And we took the best hockey team of the world. แล้วเราก็เป็นทีมฮอกกี้ที่ดีที่สุดในโลก Australia. ออสเตรเลีย And we modeled them. And we modeled them. เราก็เป็นแบบอย่างให้กับเขา And when you model somebody, เมื่อเราตั้งแบบอย่างให้กับ you have to model three things. เราจะต้องมี3อย่างนี้ The first of things you have to copy อย่างแรกที่จะต้อง copy ก็คือ the belief ความเชื่อ that you can change. ว่าคุณสามารถเปลี่ยนได้ You have to believe คุณจะต้องเชื่อ that Food Valley can be a success over here in Chiang Mai. ว่าฟู้ดบัลเล่มันจะต้องสำเร็จที่นี่ที่เชียงใหม่ And if you put on that spectacles, ถ้าคุณใส่สิ่งนี้เข้าไป you see opportunities. คุณก็จะเห็นโอกาส If you don't put on that spectacle of belief, ถ้าคุณไม่ใส่ความเชื่อสิ่งนี้เข้าไป you only see difficulties, คุณก็จะเห็นแค่ความยากลำบาก impossibilities. ความเป็นไปไม่ได้ And so you start to get really confirmed that it's really impossible. แล้วคุณก็จะเริ่มมีความรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ So that's why when you adopt the belief that you really can realize Food Valley over here in Chiang Mai, that you really believe, then you will do and take initiative what's necessary. เมื่อท่านเชื่อว่าฟู้ดบัลเล่จะอยู่ที่นี่ในเชียงใหม่เด็กแล้วคุณก็จะเริ่มต้น So the second thing สิ่ you งที่ need, สอง the second thing you need สิ่งที่สองที่ท่านต้องการ is the way of thinking. วิธีคิดของคุณ It's the way of thinking. วิธีคิด You have to change your thinking. คุณจะต้องเปลี่ยนวิธีการคิด How is possible that in a room มันจะเป็นไปได้ยังไงใน of ห้องนี้ 70 people, 70 คน I say to 70 people,
There is a note of 100 baht under your chair. เป็นไปได้ยังไงผมบอกว่ามี100อยู่ใต้เก้าอี้ And 69 people don't believe 69 คนไม่เชื่อ and don't put any action. แล้วก็ไม่ทำอะไรเลย Only one guy มีคนเดียว thinks, คิด can think. คิด Perhaps it's true. มันอาจจะจริง And so when you think perhaps it's true, เมื่อ you เขาคิด take ว่า action. มันน่าจะจริงเขาก็เริ่มแสดงออก Because you, as human being, เพราะว่าคุณในฐานะที่เป็นมนุษย์ are divine. เป็นสิ่งที่ประเสริฐ You can create คุณสร้างขึ้นได้ out of nothing. จากไม่มีสิ่งใดเลยทำให้เกิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้น And creating is only what you think. การสร้างขึ้นมาจากความคิดของท่าน And when you think, it stays only with you. วิธีคิดของคุณมันอยู่แค่ที่ตัวคุณ But เอ when ง you create, แต่สิ่งที่คุณท you make it visual. ำคุณทำให้มันเห็นขึ้นมา Other people can see. คนอื่นก็จะเห็น Like when I think, เมื่อผมคิด I think about a line. A line. ผมคิดเกี่ยวกับสิงโต And I create the line. เส้นแล้วผมก็สร้างเส้นขึ้นมา And now you see แล้วคุณก็จะเห็น what I meant in my head. ว่ามีอะไรอยู่ในหัว And this is the same with Food Valley. นี่ก็คือสิ่งเดียวกันกับฟู้ดวอลเล่ Why are you here? คุณอยู่ที่นี่ทำไม Why are you here? คุณมาที่นี่ทำไม Please, why are you here? คิดคุณมาที่นี่ทำไม I want to see something. ผมอยาก And จะ I เห็น showed you already the 100 baht bill. I show you already the 100 baht bill. ผมให้คุณเห็นแล้วเงิน100 บาท Did you recognize what I showed you? จำได้ไหมว่าสิ่งที่ผมแสดงให้คุณเห็น I showed you internal life. ผมแสดงเข้าไปในชีวิตของคุณ Why are you here? คุณอยู่ที่นี่ทำไม I don't know. ผมไม่รู้ He don't know. เขาไม่รู้ Well, he was invited by somebody. And he was thinking, I can go to my job. เราอาจจะถูกเชิญด้วยบางคน หรือว่าเราอาจจะคิดว่าฉันจะไปทำงาน Or I go to the meeting. หรือฉันจะไปแค่ประชุม It's the same. เป็นสิ่งเดียวกัน Because I don't know why I have a job. ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมผมมีงานท And so I don't know why I'm here in the meeting. ำผมก็ไม่รู้ว่าทำไมผมจะอยู่ที่นี่ใน So it's a waste of time. มันก็เสียเวลาเปล่า You understand? So when you know you're here, เมื่อท่านรู้ว่าท่านอยู่ที่นี่ then you know where you have to look for. แล้วท่านก็จะรู้ว่าสิ่งใดที่ท่านกำลังมองหา Why are you here? คุณอยู่ที่นี่ทำไม มาที่นี่ทำไม Yes, why are you here? ตอบเลยค่ะ We started at 10 o'clock. Now it's almost 12. 2 hours of your life has gone away. เราเริ่มที่ 10 โมง ตอนนี้เกือบเที่ยง2 ชั่วโมง So now everybody start thinking. ให้ทุกคนกำลังคิด Because I come to you to ask. เพราะว่าผมมาที่คุณเพื่อที่จะถาม And you won't have an answer. แล้วคุณก็จะไม่มีคำตอบ Because you don't want to lose faith เพราะว่าคุณจะ for all ไม่ต้อง everybody. การเสียหน้า So life is a metaphor. ชีวิตเป็นกระบวนการ Like Food Valley is also a metaphor. ฟู้ดวอลเล่ก็เป็นกระบวนการ You understand what a metaphor is? เข้าใจไหมคะกระบวนการคืออะไร Because if you don't know, I explain to you. ถ้าคุณไม่ทราบผมก็จะอธิบาย Yes I don't know You don't know. Okay, so it's very good. Because she's the only person from almost 55 people who don't know. But 54 people think it's a stupid question. เธอเป็นแค่คนหนึ่งในที่ประชุมนี้ที่ไม่รู้ว่าเมตาฟอร์คืออะไร So I'm not asking a stupid question. So I'm not asking a stupid question. That's what you think. ผมไม่ได้ถามคำถามที่โง่ If you have to believe, stupid question doesn't exist. ๆถ้าคุณ If you believe, stupid question doesn't exist. ถ้าคุณเชื่อว่าไม่มีคำถามใดที่โง่ Because you always have to ask if you don't know. เพราะว่าคุณจะต้องถามเมื่อคุณไม่รู้ Because if you don't know, ถ้าคุณไม่รู้ and you don't ask the question, ถ้าคุณไม่ถามคำถาม you will never grow. คุณก็จะไม่โตขึ้น Because what is innovation? What is innovation? The definition of น innovation. วัตกรรมคืออะไร The definition of innovation is you ask yourself a question. ความหมายของนวัตกรรมคืออะไรถามตัวท่านเอง How can I make it better? เราจะทำให้มันดีได้อย่างไร How can I make it cheaper? เราจะทำให้มันถูกได้อย่างไร How can I add value? เราจะเพิ่มมูลค่าอย่างไร How can I make it more sustainable?
เราจะทำให้มันยั่งยืนได้อย่าง You ไร ask yourself all kinds of positive questions. ถามคำถามของท่านเองคำถามที่เป็นแง่บวก And when you ask yourself all kinds of positive questions, เมื่อท่านถามคำถามที่เป็นแง่บวก then you see the solution. แล้วท่านก็จะเห็นทางออก Because the solution is already there. เพราะทางออกนั้นอยู่ที่นั่นแล้ว There is nothing new in the world. ไม่มีอะไรใหม่ในโลกนี้ It's only a different form. มันแค่แตกต่างกันเท่านั้น It's only fear. มันแค่ความกลัว Fear to fail. กลัวที่จะล้มเหลว For whom you can fail. สำหรับใครที่จะล้มเหลวได้ For me. สำหรับตัวฉันเอง For him. สำหรับเขา For other people. สำหรับคนอื่น You cannot fail. พวกเราเฟล Because if you believe you can ask questions and you will get the right answer, เมื่อท่านเชื่อว่าท่านถามคำถามได้คุณก็จะได้รับคำตอบ then all the failures เมื่อนั้นความล้มเหลวต่าง will become a different illusion. ๆมันก็จะกลายเป็นอีกสิ่งหนึ่ง And the illusion will be,แล้วภาพที่ท่านเห็นก็จะเป็น this learning process. กระบวนการเรียน กระ Do บวน you การเรียน remember when you were a baby? เมื่อท่านเป็นเด็ก You were on the floor. ๆคุณก็จะอยู่บนพื้น You couldn't walk. ท่านเดินไม่ได้ You couldn't talk. ท่านพูดไม่ได้ You couldn't use a computer. คุณใช้คอมพิวเตอร์ไม่ได้ You could only eat, คุณกินได้เท่านั้น breathe, and shit. หายใจแล้วก็อุจจาระ And then you saw an example แล้วท่านก็จะเห็นตัวอย่าง after 6 months. ของเด็ก 6 เดือน Because you didn't see the example the first 6 months. เพราะท่านไม่เห็นตัวอย่างใน 6 เดือนแรก You saw the example. You saw that your father and mother were walking. คุณก็เห็นตัวอย่างว่ามีคนเดินอยู่ You needed 6 months to see. คุณใช้เวลา 6 เดือนที่จะเห็น And then you start to copy them. แล้วก็เริ่มต้นที่จะ copy Change your belief. เปลี่ยนความคิดความเชื่อ Because you wanted to be like them. เพราะว่าอยากจะเป็นเหมือน And then you start to walk. แล้วก็เริ่มต้นที่จะเดิน At least you tried. ก็อย่างน้อยก็พยายาม And then after 3 months, หลังจากนั้น 3 เดือน yeah. ก็เริ่มขยับได้ And then everybody said, you're doing great. แล้วทุกคนก็บอกว่าทำได้ดีมาก ดีที่สุด You look like me, your เห mother มือน said. ฉันเลย You look like me, your father said. เหมือนพ่อ And they quarreled together. แล้วก็เข้ากอดกัน But then, when you had a motivation from outside, เมื่อมีแรงจูงใจจากข้างนอก after 3 months, หลัง you จาก went 3 เดือน together. ก็ไปแบบนี้ You were growing around. ก็ไปแบบนี้ Was there anybody who told you you are making mistakes to fall down? มีใครไหมที่บอกว่าทำผิดเมื่อล้มลง ไม่มีใครบอกเลย So you were motivated. So- And so you tried to get up. ก็จะมีแรงจูงใจที่จะลุก You ขึ้น took a chair. จากที่เก้าอี้ You took a closet. จากที่ตู้จากที่โต๊ะ And you tried to get up. แล้วก็พยายามลุกขึ้นพยายามลุกขึ้n How much time you tried to get up? ใช้เวลาเท่าไหร่ที่พยายามลุกขึ้น 5 ครั้ง 50 times? 50 ครั้ง 500 times? 500 ครั้ง 1,000 times? 1,000 ครั้ง You didn't count. Because there is no failure. เพราะว่าไม่มีการ And when you are standing, แล้วก็เริ่มยืนขึ้น แบบนี้ you understand? เข้าใจไหมคะ That's life. นั่นคือชีวิต And now you want to have 1 million. และท่านก็อยากจะมีล้านหนึ่ง And there was a lady speaking about getting subsidized. แล้วก็มีเจ้าหน้าที่บอกตรงนี้ว่าจะมีทุน You สนับส will นุน pay 75% of the money you give in development. ได้ฟรี Why you didn't attack her right away? ๆทำไมไม่วิ่งมาหาเขาทันที Because there she was with a lot of money. เพราะมีเงินตั้งเยอะแยะ The only thing you have to do, fill in the form. แค่ที่จะต้องทำก็คือเขียนลงในกระดาษ Life is so easy. ชีวิตง่าย But you have to understand. แต่ก็ต้องเข้าใจ So when I put my principles เมื่อผมใส่หลักการของผม to the 2 inventors of Food Valley, เข้าไปที่2 คนเนี้ย they went up rapidly. เขาก็ Rapidly. พยายามรวดเร็ว Because life is so easy. เพราะว่าชีวิตง่ายมาก If you know where you want to go. ถ้าท่านรู้ว่าท่านจะไปที่ไหน So first in this life, สิ่งแรกในชีวิต it's necessary. What do you want? คือรู้ว่าท่านต้องการอะไร I ask 4 people. ผมถาม4 คน Why are you here? อยู่ที่นี่ทำไม Investing your time.
ลงทุนกับเวลา investing your energy, ลงทุนกับพลังงาน investing your money. ลงทุนเงินทอง And 50% of you told me, I don't know. 50% ของท่านของในที่นี้บอกผมว่าไม่รู้ If you don't know where you're going to, ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะไปที่ไหน somebody else will take over. คนอื่นก็จะเอาสิ่งนั้นมา And so your life will be a dissolution. แล้วชีวิตของคุณก็จะเป็นแค่ภาพลวง Life will be a failure. ก็จะเป็นการล้มเหลว So you have to know where I'm standing now. ว่าท่านยืนอยู่ที่ไหน And when you know where you're standing now, เมื่อท่านรู้ว่าท่านอยู่ที่ไหน and you know where you want to go, และรู้ว่าที่ไปคือที่ไหน then you can go. แล้วคุณก็จะไปได้ But life is not like this. แต่ชีวิตไม่ใช่แบบ You're นี้ here, you want to go there. จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง Because the first hour, it goes rapidly up. ชั่วโมงแรกอาจจะไปอย่างรวดเร็ว But then the criticism comes. แล้วก็จะมีสิ่ง The resistance comes. การต่อต้านเข้ามา You're tired. เหนื่อย You have a lot of money. มีเงินมาก Whatever. สิ่ And ง you're ต่าง there. ๆแล้วก็ลงมาที่นี่ And the real winner คนชนะ knows ที่แท้จริง this is part of life. สิ่งนี้คือส่วนหนึ่งของชีวิต And if you know the failure is part of life, ถ้าคุณรู้ว่าการล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของ because ชี it วิต gives you a reason, เพราะว่ามันให้คุณเหตุผ it ล gives you the need มันให้ความต้องการของคุณ to change. ที่จะเปลี่ยน And so when you're there, เมื่อท่านอยู่ที่นั่น in your own crisis, ในวิกฤตของคุณ and you still have the belief, แต่คุณก็จะต้องเชื่อ there you go up. แล้วท่านก็จะสามารถขึ้นไปได้ And after 2 weeks, หลังจากนั้นสอง same สั thing ปดาห์ happened again. สิ่งเดิมก็จะเกิดขึ้นอีก But when you are persistent, เมื่อท่านยอมทน you will continue because you see, you experience your goal, your focus is on that. ท่านก็จะต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าท่านเห็นเป้าหมายของ And ท่าน again you go up. แล้วก็จะขึ้นไป This is life. นี่คือชีวิต If you don't agree with me, please tell me. ถ้าท่านไม่เห็นด้วยกับผม กรุณาบอกด้วย And this is food value. นี่คือฟู้ดวอลเล่ The innovation starts with whom? นวัตกรรมเริ่มต้นที่ใคร The innovation starts with whom? นวัตกรรมเริ่มต้นด้วยใคร With you. ที่ตัวคุณเอง You can change the world. ท่านสามารถเปลี่ยนโลกนี้ I can tell you the stories about Elvis Presley, ผมสามารถที่จะเล่าเรื่องของคุณเกี่ยวกับชีวิต Madonna, มาเดินอ่ะ Lady Gaga. No, I can tell you all the stories. ผมสามารถที่จะเล่าเรื่องเหล่านี้ให้ท่านฟังได้ Tom Peters also. Where they came from? คอมพิวเตอร์มาจากไหน They came from nothing. But they all had a goal. They all had a desire. They all had a dream. ทุกอย่างทุกส่วนนี้มีเป้าหมายมีความปรารถนา And when you believe the dream, มีความฝันเมื่อท่านเชื่อในความฝัน you are already successful. ท่านสำเร็จแล้ว Because it's already in your mind. เพราะว่าอยู่ในหัวของท่านแล้ว So there's only one thing, มีแค่สิ่งเดียว the most people are controlled with, สิ่งที่ทุกคนถูกควบคุมด้วย is fear. ก็คือความกลัว So how can you change the fear into power? แล้วท่านจะเปลี่ยนความกลัวเป็นกำลังได้ยังไง By changing yourself. โดยการเปลี่ยนแปลงตัวคุณเอง That's the hardest part. เป็นสิ่งที่ยากที่สุด So before I'm going to tell you about Food Valley, ก่อนที่ผมจะเล่าเกี่ยวกับฟรุ you กา have เล่ to do some strange things. ผมจะให้คุณทำสิ่งที่แปลกประหลาด Because when you do some strange things, เมื่อท่านดูสิ่งที่แปลกประหลาด you have a strange feeling. คุณก็จะมีความรู้สึกที่แปลก But when you have a strange feeling, ๆ เมื่อท่านมีความรู้สึกแปลก it's an unknown area where you're going in. ๆ มันก็เป็นบริเวณที่เราไม่รู้ที่เราเข้าไป That means you're not in control anymore. แล้วคุณก็จะไม่ได้ควบคุมในส่วนนั้นต่อ And ไป when you are not in control anymore, เมื่อท่านไม่ได้อยู่ในเป็นคนควบคุมต่อไป you have to force yourself a solution. คุณก็จะต้องผลักตัวคุณเองเข้าไปเพื่อที่ให้คำตอบ Because human brain เพราะว่าสมองของคน is endless. มันไม่มีที่สิ้นสุด Your brain สมองของคุณ is only this. ก็มีแค่นี้จิตวิญญาณ The spirit is the divine. จิตวิญญาณเป็นสิ่งประเสริฐ So you can control your body. คุณสามารถที่ควบคุมร่างกายของคุณได้ You can control your success. คุณสามารถที่ควบคุมความสำเร็จ You ของ can คุณได้ control your future. คุณสามารถควบคุมอนาคตของคุณได้ If the message is congruent
with the divine. ถ้า sorry again When your message is congruent with the divine. ถ้าข้อมูลนั้นมันรวมตัวกันกับสิ่งที่ประเสริฐนั้น And now you see แล้วท่านก็จะเห็น the difference between the east and the west. ความแตกต่างระหว่างตะวันออกกับตะวันตก The west will lose. ตะวันตกจะ The east แพ้ will win. ตะวันออกจะชนะ You know why? รู้ไหมคะ I told you half an hour before. บอกแล้วตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงที่แล้ว Because the Buddhism, the religion, the divine is in your structure. เพราะว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนา ความประเสริฐอยู่ในโครงสร้างของคุณอยู่แล้ว If you don't agree, please tell me. ถ้าไม่เห็นด้วยบอกเลยนะคะ Because if you look very carefully, ถ้าดูอย่างระมัดระวัง then you'll see everything is like seasons, ท่านก็จะเห็นว่าทุกอย่างนั้นมันเหมือนฤดูกาล like your life. เหมือนชีวิตของท่าน You are in spring, อาจจะอยู่ในฤดูสปริงฤดู I'm in autumn. อาจจะอยู่ในฤดู I'm the ปลายฝ oldest น man over here in the room. ผมเป็นคนที่อายุมากที่สุดในนี้ So I can give from my experience to the spring. ผมสามารถที่ให้ประสบการณ์ของผมกับคนที่อายุยาวกว่า หลังจากนั้น Summer always come. ฤดูร้อนก็จะมา So if you look at your economic results ถ้าเราดูที่เศรษฐศาสตร์ของเรา from the last 45 years, หลังจาก 45 ปีที่แล้ว did you went down ว่าเราลง or did you went up? ว่าขึ้น Economically see. เป็นเศรษฐศาสตร์ในของเรา How many you export from agri-food? มีใครที่ You produce so much that you all can eat and still export that lot. ว่าคนที่ส่งออกเราสร้างเยอะแยะมากมายมากกว่าที่จะทาน You ได้แล้ว are ก็ the ส่งออก only ไป country in Southeast Asia เราเป็นแค่หนึ่งใน Southeast Asia can export that much. ที่สามารถส่งออกได้ขนาดนั้น So you want to increase แล้วเราก็ปรารถนาที่จะ because เพิ่ม that became a habit. ก็กลายเป็นนิสัย But you have to change a little bit แต่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงสักหน่อยในที่นี้ because it's not about quantity anymore. เพราะมันไม่ใช่เกี่ยวกับปริมาณแค่ So นั้ you น have to change your focus on quantity now. เราจะต้องเปลี่ยนโฟกัสเราที่ That we can learn. คุณภาพนะ That we can learn from the rest. เพื่อที่เราจะสามารถเรียนรู้ได้ Because if you look at the pyramid of Maslow, ถ้าเราดูที่พีระมิด then the first thing we need is food. ในพีระมิดฐานแรกก็คืออาหาร If you have no food, you have a problem. ถ้าไม่มีอาหารก็จะมีปัญหา You die. ตาย So, actually, this is Africa. นี่คือแอฟริกา So, then if you have food enough, ถ้าเรามีอาหารเพียงพอ then it's security. ความมั่นคง And if you have security, you can make a house, ถ้าคุณมีความมั่นคง คุณ you สร้าง can บ้าน form a family. มีครอบครัว So, and if you have the security, เมื่อมีความมั่นคงแล้ว then you can, after you have the security, you can build up relationships. ก็สามารถที่จะสร้างความสัมพันธ์ And after you have built up relationships, เมื่อสร้างความสัมพันธ์ then you can work on yourself. ก็สามารถที่จะทำงาน So the question now is, where is Thailand? ประเทศไทยอยู่ที่ไหน When Africa is here, แอฟริกาอยู่ที่นี่ and Europe and the United States of America are here, ยุโรปกับอเมริกาอยู่ที่ข้างบน Africa is here, China is there, จีนอยู่ so ที่ where นี่ is Thailand? ประเทศไทยอยู่ที่ไหน Thailand is there, the last step. ประเทศไทยอยู่ในขั้นตอนสุดท้าย And we all want to have a better future เราล้วนแต่ต้องการอนาคตที่ดี for our children. ที่ดีกว่าสำหรับลูกหลานของเรา That's why you are here. นั่นคือเหตุผลว่าทำไมท่านมาที่นี่ Because now you have food enough. เพราะว่าตอนนี้เรามีอาหารเพียงพอ There is security. เรามีความมั่นคง And you can build a relationship. เราสามารถที่สร้างความสัม And พัน now ธ์ you have to work on yourself. แล้วก็สามารถที่อยู่ด้วยตัวเองได้ In Europe and America, they work on themselves. ยุโรปกับอเมริกาเขาอยู่ด้วยตัว And เอ that's ง why Jos has told you. That's why Jos has told you. ดังนั้นจอร์จก็เลยได้บอกแล้ว There is a need of bio. There's a need of Bio. Bio. That's the word. Bio. That's the word of bio. Everything has to be green. อ่า Sustainable. ค่ะความสะอาด Everything has to be sustainable. สะอาดยั่งยืน
You think in Africa they think about sustainable? ในแอฟริกาเขาคิดถึงคิดถึงความยั่งยืนไหม They are glad they have something to eat. เขาดีใจอยู่แล้วที่แค่มีของกิน Can you imagine China has done in the last 40 years? จีนได้ทำมาแล้ว40 ปี It's about 25 years ago. 25 ปีที่แล้ว More than 5 million people were killed of starvation. มากกว่า5 ล้านคน So now you understand their eagerness. Now you understand their eagerness. แล้วเราก็เห็นความปรารถนา To ที่รักของ control. เขาที่จะควบคุม So, to control. And so, if you are agreeing with me, ถ้าท่านเห็นกับผม then you know you have to focus on this part. แล้วท่านก็จะเห็นว่าเราจะต้อง Because จ this ดจ่ออยู่ will ที่ become your future. จดจ่ออยู่ที่นี่ในอนาคตของท่าน So you have to take responsibility แล้วท่านก็จะต้องมีภาระที่ต้องรับมัน about the soil, เกี่ยวกับดิน about the water, เกี่ยวกับน้ำ about the energy, เกี่ยวกับพลังงาน about environment. เกี่ยวกับสภาวะแวดล้อม And you have to translate this item, translate into your products. แล้วก็จะต้องเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ให้เข้าไปอยู่ในผลิตภัณฑ์ของคุณ That's called added value. นั่นคือการเพิ่มมูลค่า About 30 years ago, 30 ปีที่แล้ว added value means a different packung, a different, how you say that, andere pakken, verpakken. Pack, a different pack. 30 ปีที่แล้วมูลค่าเพิ่มหมายถึงการเปลี่ยนแพคเกจิ้ง So, in Holland I remember, ผมจำได้ว่าในห้อง when I was a child, เมื่อผมเป็นเด็ก we had only the kilo pack of sugar. เราจำได้ว่ามีแค่1 กิโลกรัมน้ำตาล And then after 10-15 years after the war, we became more money, and then we become sugar cubes. หลังจากสงครามโลก 15 ปีก็มีเงินมาก And I remember 1 kilo of sugar that time 1 กิโลกรัมน้ำตาลตอนนั้น was costing about $1. 1 kilo was มี costing ราคา about แค่ $1. 1 ดอลลาร์ If you bought 1 kilo of sugar cubes, ถ้าซื้อ1 กิโลกรัมของ it ก้อน was น้ำตาล $1.25. มันจะมีราคา1 ดอล25 เซนต์ The added value was you only pick the cubes and put it in the tin. มูลค่าเพิ่มก็แค่หยิบก้อน And you were willing ก้อน to น้ำตาล pay ใส่ในอาหาร 25 cents extra on the kilo. แต่ก็พร้อมที่จะจ่าย25 เซนต์เพิ่มขึ้นมา And then somebody was thinking, แล้วคน I can put it in a small bag. แล้วก็มีคนคิดว่าใส่ในถุง So the เล็ก added value was putting into the paper bag. ๆการเพิ่มมูลค่าก็คือการใส่ใน And ถุง so กระดาษ the kilo of sugar was costing $1.50. แล้ว1 กิโลในถุงกระดาษก็มีราคา1 ดอลครึ่ง And then 10 years later on, somebody came and he didn't pack it in a bag, he packed it in a tube. แล้วก็มีคนหลังจากนั้นต่อมาเอามาใส่ในแท่ง And the same sugar was costing not $1, but $2. ไม่ใช่แค่ราคา1 ดอลแล้วเป็น2 ดอลต่อกิโล And the added value was only the pack. มูลค่าที่เพิ่มขึ้นก็แค่การเปลี่ยน So when you buy a Rolls Royce, เมื่อท่านซื้อรถโรลส์รอยซ์ it's a better car than a Skoda. มันเป็นรถที่ดีกว่า Why you think โซ so? ดาทำไมคิดอย่างนั้น Why you think so? คิดอย่างนั้นทำไม Because Rolls Royce has about 25% of marketing in the price. เพราะว่าโรลส์รอยซ์มี 25% ในตลาด I drive a Rolls Royce myself. ผมขับโรลส์รอยซ์ It's the worst car you can imagine. มันเป็นรถที่เลวมากที่คุณจะ It's คิดได้ better to buy a Subaru มันดีกว่าถ้าคุณจะซื้อซูบารุ because the Subaru always go. เพราะว่าซูบารุมันขับตลอด When you have a Rolls Royce, เมื่อคุณมีโรลส์รอยซ์ you need a second in the garage คุณจะต้องมีอีกคันหนึ่งใน because ตลาด one of those two is always in the garage. เพราะว่ามันจะมีอีกคันหนึ่งอยู่ในตลาด You know why? You know why it's a bad car? ทำไมมันจึงเป็นรถที่ไม่ดี Because it's hand built เพราะว่ามันถูกสร้างด้วยมือ and people make mistake. แล้วคนก็คิดผิดทำผิด Robots doesn't make mistake. So, am I clear? If I'm not clear, please tell me. So this has changed. You can buy now almost only cubes of sugar. ท่านสามารถที่จะซื้อแค่แท่งน้ำตาล Because in Europe, nobody buys a kilo of sugar and pours out the sugar like this. เพราะว่าในยุโรปไม่มีใครซื้อน้ำตาลเป็นกิโลแล้วก็ตักมา Because แบบ they นี้ started to believe the advertisement. เพราะว่าเขาเริ่มที่จะเชื่อในสิ่ง That if you ที่ put it โฆ with a ษณา spoon
and you put it in the tea, ถ้าเอาช้อนตักลงไปแล้วใส่ในชา it's always too much. มันก็จะมากเกินไป So that's why €1, $1 is much more expensive than buying the packets. เพราะฉะนั้นน้ำตาลในถุงใหญ่1 กิโลกรัมก็ดูเหมือนจะแพงกว่า So now we have to invent something new แล้ว to add value. เราก็จะต้องสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาเพื่อที่เพิ่มมูลค่า So and the newest thing is this. สิ่งที่ใหม่ที่สุดคือสิ่งนี้ I didn't hear that today. I didn't hear that today. I didn't hear that today. ผมไม่ได้ยิน That's namelijk medical food. อาหารเชิงเภสัช Medical food. อาหารทางยา Because we all know in Thailand you become like woman 76. ในประเทศไทย Average. จะมี And men become about 68. ผู้ชาย68 How come? อยู่ได้ยังไง Because women are more stronger than men. เพราะว่าผู้หญิงแข็งแรงกว่าผู้ชาย Women are more clever than men. ผู้หญิงฉลาดกว่าผู้ชาย Women are more intelligent than men. ผู้หญิงฉลาดกว่าผู้ชาย You know why? รู้ไหมคะทำไม Because woman has more water in the brain. เพราะว่าผู้หญิงมีน้ำมากกว่าผู้ชายในสมอง And so now there are certain women who haven't listened to my story. And now there are women who didn't listen to my story. มีผู้หญิงที่ไม่ได้ฟังเรื่องของผม They feel insulted. เขาก็จะรู้สึก But I give you the biggest compliment there is. แต่ก็จะให้การชมเชย Because what conducts electricity the best? สิ่งที่จะทำให้เกิดการสื่อกระแสไฟฟ้าที่ดีที่สุดคืออะไร Water. น้ So now you can accept as a man. ำแล้วคุณก็จะยอมรับ I'm ได้ว่า inferior to a woman. ว่าผู้ชายด้อยกว่าผู้หญิง So I want to ask the men to give a hand to all the women in the room. ผมจะขอผู้ชายปรบมือให้ผู้หญิง So, that is strange. แปลกไหมครับ So next time you're coming home, you give a hand to your wife. เมื่อท่านกลับบ้านท่าน You give a hand to your dog. ให้ภรรยากลับปรบมือให้ลูกของท่าน You give a hand to the female policeman. ปรบมือให้กับตำรวจหญิง Because women are superior to men. เพราะว่าผู้หญิงเหนือกว่าผู้ชาย And if you're aware of this, ถ้าคุณรับรู้ในสิ่งนี้ได้ then you can start learning from them. แล้วท่านก็จะเริ่มที่จะรับการเรียนรู้จากเขา But if you are under fear of them, ถ้าคุณกลัวเขา you will not be open. คุณก็จะไม่เปิด If you agree with me, please tell me. If you not agree, please tell ถ้า me. ยอมรับบอกผมด้วย ถ้าไม่เห็นด้วยก็บอกผมด้วย So I want to show you ผมต้องการแสดงให้คุณเห็น how ว่า you can change the fear. เราจะเปลี่ยนความกลัวได้อย่างไร Who of you has a certain fear? ในที่นี้ท่านใดมีความกลัวเฉพาะเจาะจง Am I the only one? มีใครกลัวอะไรบางอย่างไหม Who of you has a certain fear? มีใครกลัวอะไรบางอย่างบ้าง Am I the only one? ผมเป็นคนเดียวเท่านั้นหรือ So nobody is afraid of a tiger? ไม่มีใครกลัวเสือใช่ไหม So when I ask you, who of you is afraid, please show me your hands. เมื่อผมถามขอให้ท่านยกมือของท่านขึ้น ถ้าท่านกลัว Who of you is afraid of having no respect? ใครที่กลัวการไม่ได้รับการนับถือ So I'm the only one? ผมเป็นคนเดียวหรือ So please show me your hands. ยกมือของท่านขึ้น Who of you is afraid of losing face? ใครในที่นี้กลัวเสียหน้า So please show me your hands. ยกมือ Because ให้ผมเห็น I try to get you into another state so you get initiative for yourself. ผมพยายามทำให้คุณเข้ามาที่จุดเริ่มต้นสำหรับตัวท่านเอง Because if you cannot be initiative for yourself, ถ้าคุณไม่มีแรงกระตุ้นสำหรับตั you วท่านเอ cannot ง be initiative for your product. คุณก็จะไม่มีแรงกระตุ้นสำหรับผลิตภัณฑ์ของคุณสำหรับบริษัทของคุณ And that's why you're going to understand now. That's why you're going to understand now แล้วเราก็จะมาเรียนในสิ่งนี้ that in Holland ในฮอลแลนด์ we took 3 parts เรามีอยู่3ส่วน because all those parts are different people ใน3ส่วนนี้มีคนแตกต่างกัน and nothing is better than the other one. ไม่มีสิ่งใดดีกว่าสิ่งใด But everybody is different. แต่ทุกคนก็ต่างกัน So we did university. เรามีมหาวิทยาลัย Why? Because of the knowledge. เพราะว่าเราต้องการความรู้ And we went to the government. เรามีรัฐบาล Why? To change the laws เพื่อที่จะเปลี่ยน and to ask for support. เพื่อที่จะรับการช่วยเหลือ And we went to private investors.
แล้วก็มีคนลงทุนนักลงทุน And so if you have three different types of people together, ถ้าเรามี3ส่วนนี้ด้วยกัน you get different results. คุณก็จะได้รับผลที่ต่างกัน Because if you have only university together, ถ้าเรามีแค่มหาวิท they ยาลัยด้วยกัน only dream of new solutions, ท่านก็จะฝันแค่ but they cannot transform. แต่ก็จะไม่ sorry They cannot transform. แต่ก็จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลง If you go to government, ถ้าไปที่รัฐบาล and government, you give everything, รัฐบาลให้ทุกอย่าง then nothing will happen either. ก็ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นเลย Because government is very nice, we need them. รัฐบาลเป็นส่วนที่ดี But they การ don't do เขา anything. They don't do anything. เขาไม่ทำอะไรเลย So that's why we need private investors. นี่คือเหตุผลที่เราจะต้องมีนักลงทุน So why do we need private investors? เราต้องการนักลงทุนทำไม Because it's their own money. เพราะว่าเขามีเงิน And who is most motivated of those three? ใครในที่นี้ที่มีแรงจูงใจแรงที่สุด The person who can lose something. คนที่จะมีส่วนเสียในสิ่งบางสิ่ Who ง of you has fear to lose all your capital? ใครในที่นี้ที่มีความกลัวที่จะสูญเสีย Wow. Now, yes. Now we're going there. So, but if you are afraid of losing your capital, ถ้าท่านกลัวว่าจะสูญเสีย you will lose everything. ท่านก็จะทำทุกสิ่ง Because you are focusing of not losing. เพราะว่าท่านจดจ่อที่การไม่ต้องสูญเสีย And the word don't doesn't exist. แอนคำว่าไม่มีในที่นี้ Don't think about your leg. Don't think about your left leg. อ่ะอย่าคิดเกี่ยวกับขาซ้าย So what's the first thing you do? เลือก You สิ่ง think about your left leg, ถ้าคิดเกี่ยวกับขาซ้าย and then you say, oh no, I don't have to think about my left leg, I have to think about my right leg. แล้วท่านก็จะคิดว่าไม่ต้องคิดเกี่ยวกับขาซ้ายแต่จะคิดเกี่ยวกับขาขวา Because reality doesn't exist. เพราะว่าความจริงไม่มี Everything is illusion. มันเป็นแค่ภาพลวง You only have to know the manual. You only have to know the manual คุณต้องการรู้แค่ to use the คู่มือ illusion. ในการใช้ภาพลวงนั้น So, who of you is afraid of a tiger? ในที่นี้ใครกลัว The tiger. เสือ ในที่นี้ใครกลัวเสือบ้าง So you're not afraid of a tiger? You're not afraid of a tiger? No, you haven't seen them yet. Is it necessary to see the tiger before you know I'm afraid of it? Are you afraid of a tiger? Not yet, No. because you don't see. But you have brains, don't you? How long are the days from the tiger? ฟันของเสือยาวไหมคะ What does the tiger eat? เสือกินอะไร The tiger eats human beings. เสือกินมนุษย์ And when you are there, เมื่อท่านอยู่ที่นั่น you eat you. มันก็ Not จะกิน me, ท่าน you. Because you're afraid of him. มันจะกินท่านเพราะท่านกลัว It's like with a dog. ก็เหมือนกับหมา If you have a dangerous dog ถ้าท่านมีหมาดุ and you are afraid of the dangerous dog, แล้วท่านก็กลัวหมาดุ he smells มันก็จะได้กลิ่น and he grips you. แล้วมันก็จะกัดคุณ But if you're not afraid, you How come could he- with love, ถ้าคุณไม่กลัว he won't do anything. คุณก็จะหัวเราะมันก็จะไม่ทำอะไร So that's the difference between a burglar นั่นก็คือความแตกต่างระหว่าง and somebody who has, by coincidence, just come by. ความแตกต่างระหว่างโจรกับคนที่แค่ผ่านมา The burglar knows I have to be careful for the dog. คนที่ผ่านมาจะบอกว่า Somebody who comes ต้อง by ระวังห by มา coincidence, just go in, sees the dog, he says, hello, how are you? Is mama at home? แต่คนที่ผ่านมาก็จะทักหมา So, who of you is afraid of a rat? Like this. Of a rat. A rat. Who is afraid of a rat? ให้กลัวหนู You're บ้าง not afraid of a rat? ใครต้องการกำจัดความ You กลัว want to get rid of the fear? Why do you want to get rid of the fear? ทำไมจะต้องอยากเอาความกลัวงูนี่ออกไป Okay, so she says, this time I fear. When I conquer my fear, next time I will not be afraid anymore. สาเหตุที่เธออยากเอาความกลัวนี้ออกไปเพราะว่าครั้งนี้กลัวแต่ครั้งหน้ามันจะไม่ Because กลัวอีกแล้ว it's not the snake what she's afraid of. สิ่งที่เธอกลัวไม่ใช่งู It's the fear who controls her now. it's ความกลัวมันคือความกลัวที่ควบคุมเธออยู่ Why do you want to get rid of the fear? ทำไมต้องการเอาความกลัวออกไป I want to fight it next time. ต้องการที่ต่อสู้กับมัน He's ครั้ง really ต่อไป man. He's really a warrior. Men love war.
ผู้ชายชอบการต่อสู้ Woman loves warriors. ผู้หญิงชอบนักสู้ So why you want to conquer your fear? Just overcome it. And what will it bring you? I'll bring to the other world. I will bring you to the other world. Because if you show yourself, I can conquer this fear. What different fear you can conquer yourself afterwards? ต้องการที่จะเอาชนะความกลัวเพื่อที่โชว์กับคนอื่นว่าคุณก็สามารถชนะความกลัวได้เช่นเดียวกัน Because we human beings can only be proud. เราก็มีแค่ความหยิ่ง When we conquer something where we are afraid of. เมื่อเราสามารถที่จะเอาชนะสิ่งที่เรากลัว If you're not agreeing, please tell me. เราก็จะมีความภาคภูมิใจใช่ไหม So that's why you have to control yourself. ดังนั้นคุณจะต้องควบคุมตัวคุณเอง So, please may I ask you, as a volunteer, to come to the front? ขอ Can you please strip your jacket? ขอตัวแทน So please tell everybody that this is the first time we met. Please. ให้เป็นครั้งแรกที่เจอมิสเตอร์อานิลใช่ไหมคะ So please, no. You can take your time. So please tell everybody you don't know me. This is the first time we met. ค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่หญิงไม่เคยเจอ Are you my daughter? เป็นลูกสาวของเขาไหม อยากเป็นค่ะ Yeah, you're my daughter? Yes. Yeah, well, she can be my daughter, but she's a little bit more beautiful than me. So, no, but are we have a relationship? มีความสัมพันธ์อะไรกับคุณอานิลไหมคะ ไม่มีค่ะตอนนี้มีเป็นลูกสาว She's now your daughter She's not my daughter. Okay. because you just accept Okay. So now, she is not my daughter. No, เขาไม่ใช่ลูกสาว not ของ my ผม daughter. เขาไม่ใช่ลูกสาวของผม You know why she likes me? เพราะเธอชอบผม Because she recognizes herself in me. เพราะว่าเธอสัม สัมผัสได้ สัมผัสเป็นเหมือนเขา So if you not like me, ถ้าคุณไม่ชอบผม you don't recognize yourself in me. ก็จะไม่สัมผัสในตัวของผม So this is also in Food Valley. และสิ่งนี้ก็เช่นเดียวกันในฟู้ดแวลลี่ All those three parts สามส่วนใน have นั้น something in common. ก็จะมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่เหมือนกันอยู่ A university มหาวิทยาลัย and private equity. They have something in common. นักลงทุนรัฐบาลมีบางส่วน The ที่เหมือนกัน goal to come there. ก็คือจุดมุ่งหมายที่จะไป So how long ago you took a snake in your hands? มีงูอยู่ในมือ Please look at her. เมื่อไหร่ Look at her. What's she doing? นั่นคืออาการที่แสดงออก She's changing her physiology. ก็มีการเปลี่ยนแปลงในร่างกาย Because mind and body are one. เพราะว่าจิตสำนึกกับร่างกายเป็นหนึ่ง Mind, body and soul are one. จิตใจกับจิตวิญญาณเป็นส่วนเดียวกัน The mind is only flesh. จิต The ใจ body เป็น is only flesh. เนื้อหนัง ร่างกายเป็นเนื้อหนัง This will stay behind. แล้วมันก็จะอยู่ข้างหลัง The soul will go on further. แต่จิตวิญญาณจะไปไกล So, do you recognize this when I tell you? รับรู้ได้ใช่ไหมคะ When I told this statement about 25 years ago เมื่อผมกล่าว 25 ปีที่แล้ว to doctors in the hospital, กับหมอในโรงพยาบาล and I told them there is a reason to get sick ผมบอกเขาว่ามันมีเหตุผลที่ทำให้ป่วย because it has to do with your movement, มันเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายเคลื่อนไหว has ข to องท่าน do with your intake, your food. เกี่ยวกับการรับเข้าไป That's your body. นั่นคือร่างกาย It has to do with your mind. มันเป็นสิ่งที่เกี่ยวกับความคิดของคุณ If you think I'm stressed, different things will happen in your life. And when you think I'm relaxed, ถ้าคุณคิดว่าคุณเครียดหรือ and it has to คิ do ดว่า with your soul, the divine. So, and over here in the east, we believe this. ในด้านตะวันตกนี้เราเชื่อว่า 25 years ago, 25 ปีที่แล้ว 75% of the doctors left the room 75% ของหมอออกจากห้อง because นั้น I ไป was telling something stupid. เพราะว่าผมบอกสิ่งที่โง่เขลา But where did I get the knowledge? แต่ผมได้ความรู้นั้นมาจากไหน I got the knowledge in 1966 over here in Thailand. ผมได้ความรู้นี้ในปี 1966 ที่ So now when we talk about innovation, เมื่อเราพูดถึงนวัตกรรม you already a leap ahead. เราไปไกลกว่านั้นแล้ว
So, why you want to get rid of your fear? ทำไมจะอยากเอาความกลัวนี้ออกไป เพราะว่าอยากจะก้าวไปข้างหน้าให้ได้ค่ะ because she want to step forward She want to go forward. Who of you want to go forward? ใครในที่นี้ที่ต้องการที่ก้าวไปข้างหน้า Everybody. ทุกคนในที่นี้ Everybody wants to go forward. ทุกคนต้องการที่ก้าวไปข้างหน้า So what keeps you behind? แล้วอะไรล่ะที่ทำให้ท่าน The fear of making mistakes. ความกลัวงู The fear of not getting respect. ความกลัวที่ไม่รับการยอมรับ The fear of losing faith. ความกลัวที่หน้า It's only fear. So if you can see her now, ถ้าเรามองดูเธอ until now she has told you the truth. แล้วเธอก็บอกความจริง Because she's not my daughter. เพราะว่าเธอไม่ใช่ลูกสาว I ของผม didn't train her. ผมไม่ได้ฝึกเธอ She is just one of you. เธอเป็นส่วนหนึ่งของท่าน And so she really is committed to innovate herself, to renew herself. เป็นแรงจูงใจของเธอที่จะเปลี่ยน And แปลง if she can renew herself, ถ้าเธอได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ then she knows she can renew her product. แล้วเธอก็จะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลง She ผลิต can ภัณฑ์ของ renew เธอ her ได้ service. เธอก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงเซอร์วิส She ของ can เธอได้ renew her relationship. เธอก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของเธอได้ She can renew her food pattern. เธอก็จะสามารถเปลี่ยนแปลง She can ลักษณะอาหารของเธอได้ Renew everything. เธอสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง So this is a metaphor. นี่คือกระบวนการ The metaphor means you look to the river, and the river always comes from the mountain. เมื่อท่านเดินไปมองไปที่แม่น้ำมันจะมาจากภูเขา And all rivers come together into the sea. แล้วน้ำก็จะไหลมาลงมาที่ทะเล So now you understand. Many people say the mountains is birth หลายคนเชื่อว่า because the river comes from the mountain, ภูเขาคือจุดกำเนิด เพราะว่าน้ำมาจากภู and เขา the sea is death และทะเลก็คือความตาย because all life comes together into the sea. เพราะว่าชีวิตทุกชีวิตลงมาอยู่ที่ในทะ And เล the river always go down. และแม่น้ำก็ลงมาตลอด I have never seen one river who goes up. แล้วผมก็ไม่เคยเห็นแม่น้ำที่ไหลขึ้นไปข้างบน It's in your life. มันอยู่ในชีวิต Life goes always down to the end. ชีวิตมีแต่ลง That's a metaphor. อันนั้น And คือกระบวนการ sometimes in the river there's a waterfall. ในแม่น้ำอาจจะมีน้ำตก The river doesn't panic. แม่น้ำไม่กลัวไม่กลัว Because the river knows เพราะว่าแม่น้ำรู้ after the waterfall เมื่อมันตกลงไปแล้ว comes the lake, ก็เป็นอ่าง and after the lake comes another waterfall. หลังจากอ่างก็จะมีน้ำตกอีก And sometimes the river is narrow, เมื่อแม่น้ำแคบลง and sometimes the river is wide. แล้วก็จะมีส่วนที่แม่น้ำกว้างออก But if you know, ถ้าท่านรู้ at the end is death. สุดท้ายก็คือความตาย And I have to leave my body behind. แล้วเราก็จะทิ้งร่างกายของเราไว้ But my spirit goes somewhere แต่ else. จิตวิญญาณของเราก็ไปต่อ How do I stand then in life? แล้วเรายืนอยู่ใน Do I be stressed? เราจะอยู่ในชีวิตอย่างนี้แบบนี้หรือ Or can I face all the difficulties in life much more easy? หรือเราจะยืนสู้กับความยากลำบากในชีวิตอย่างง่ายดาย Please tell me. บอกผมได้ Am ไหม I wrong? And when I'm right, please tell me I'm right. ถ้าผมถูกบอกผมว่าผมถูก Because if you're right, it's very difficult to get a compliment. ถ้าคุณบอกว่าคุณถูกก็ยากที่จะได้รับคำชม You only get a compliment from tax. If you are doing right business-wise, you get only compliment in tax. So please, can you come to the stage? ขึ้นเป็นหู When is the last time you have touched a snake? ครั้งสุดท้ายที่แตะงูเมื่อไหร่ How many years? 2 years. How much? 2 years. You touched it. 2 ปีที่แล้ว And how big was the snake? งูใหญ่ไหมคะงูเล็กนิดเดียว So it's actually a small snake. And how long ago you had like a big snake like this, and you touched it, and you look it in the face, and you say, เคยจับงูใหญ่ไหมแล้วก็เล่นกับมันขนาดนั้นได้ไหม 20 years. 20 years ago. And you're now 23, 24? Yeah. So that's a long time ago. นานแล้ว But as a child, you were able to touch the snake. ตอนเด็กๆสามารถที่จะจับงูได้ But now you're grown up, ตอนนี้โตขึ้น and you're not able to touch the snake anymore. แต่ไม่สามารถที่จะจับงูได้ How come? ทำไมล่ะ Children aren't afraid of anything. เพราะว่าเด็กๆไม่กลัวอะไรเลย But the more wires you make, แต่เมื่อมีเส้นหลักๆหลายๆเส้นมันอยู่ในนั้น
the more you become programmed. ก็จะมีการโปรแกรมเข้าไปอย่างมากมาย And those programs tell you, และโปรแกรมก็จะบอกคุณ this is real world. นี่คือความจริง The tiger will attack you. เสือจะกัดคุณ The elephant will crush you. ช้างจะเหยียบคุณ And the snake will strangle you. แล้วงูก็จะรัดคอคุณ So when I'm asking you lay down and the elephant will get you, you say no, because he will crush me. When I say go into the cage with the lion, you say no, he will eat me. And when I say have the snake, no, you say he will kill me. But why do you think so? ทำไมคิดอย่างนั้น Because you believe เพราะว่าคุณเชื่อ the things what yesterday happened ว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้น will happen again. มันจะเกิดขึ้นอีก Because it's all in the mind. เพราะว่ามันอยู่ในสมองแล้ว So now I show you และจะแสดง how easy it is to change. มันว่ามันง่ายขนาดไหนที่จะเปลี่ยน And so all of you go home แล้วคุณก็จะกลับบ้าน with having a proof แล้วก็มีการพิสูจน์แล้ว that if somebody asks you, ถ้ามีใครถามคุณ please look under your chair. ให้ดูที่ใต้เก้าอี้ของคุณ Because under your chair, เพราะว่าในใต้เก้าอี้ there is prosperity. ว่ามีความมั่งคั่ง Because prosperity starts with 100 baht. บาท But you have to see the 100 baht. และแต่คุณจะต้องเห็น100 บาทนะ Because the money is lying there. เพราะว่าเงินมันอยู่ตรงนั้น The innovation is lying there. นวัตกรรมอยู่ตรงนั้น Everything is in the universe. ทุกอย่างมีอยู่แล้วในจักรวาล But if you have the wrong spectacles on, แต่ถ้าคุณมองในผิดส่วน so that's why you want to model Holland. นั่นคือสาเหตุที่คุณอยากจะ copy โมเดลจากฮอลแลนด์ Is it much better to look at Holland and Korea? Is it not much better to look at Holland and Korea? มันไม่ดีเหรอที่เราจะดูที่ฮอลแลนด์กับเกาหลี Pick up a few things. ดึงเอาบางส่วนออกมา What fits to your culture? ที่จะเข้ามาสู่ในวัฒนธรรมของเราได้ Be proud of your culture มีความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของเรา and take a certain system, what That's fits you, แล้วก็เอาสิ่งนี้เข้าไป and invent the rest. แล้วก็สร้างสิ่งอื่นๆขึ้นมาอีก Because if you are inventing something, เมื่อท่านสร้างบางสิ่ง you're moving, you're experiencing. คุณมีประสบการณ์ And if you move, you have the emotion, ถ้าคุณมีความรู้สึก the emotion of passion, ความรู้สึกที่ emotion of energy, ความรู้สึกที่เต็มไปด้วย emotion of vitality. So, please, can I add? Please. I brought the box with snacks. ผมเอากล่องมาพร้อมกับงู Because to tell you a story ที่จะบอกเล่า is different to show you the story. Come, please come to the front. เอามาเลยค่ะ So, take the snakes with you. yes The bag. เอาทั้งหมดมาเลยค่ะ No, the bag. Everything has to be in the bag. Take the bag. ให้เขาเอาไว้ So now I want to ask you to take good care. ก็ระวังหน่อยนะคะ So take good care. ระมัดระวังหน่อยนะคะ She told us เธอบอกว่า she touched a small snake about 2 years ago. เธอจับงูเล็กๆเมื่อ2 ปีที่แล้ว And you remember what I told you? จำได้ไหมสิ่งที่ผมบอก Life is on focusing you. You know where you want to go. คุณรู้ว่าคุณจะไปที่ไหน Your life is with no fear. That's the place you want to belong. นั่นคือชีวิตที่ไม่มีความกลัวคือเป้าหมายของ And you're coming from here. คุณมาจากที่นี่ And life goes like this. และชีวิตก็จะไปแบบนี้ So normally we know this takes about 85 years. บางคนก็อยู่ในกระบวนการนี้ 85 Or ปี 2 weeks. So. This you touch. ให้จับ 2 years ago she touched. 2 ปีที่แล้ว You look at her physiology. Is she saying, "Grab"? ดูอาการของเธอด้วยนะคะ ดูอาการของเธอ So what's she doing? Taking distance. เธอก็จะทิ้งระยะห่าง Taking distance. Come, please. It's cold. It's glittery. มันอย่าแย้ง It's cold. It's glittery. มันเย็น มัน It's moving. มันที่ What can he do? ทำยังไงได้ He can do nothing.
อะไรเลย ดูสิ It's so small. มันเล็กมาก It's like an eel, you know? มันก็เหมือน Yeah. เอียน You are not used to it anymore. เหมือนปลาไหล มีบางคนกลัว Stay away. So she didn't point the finger to the ceiling. Yeah. Where you going? ไปไหนคะ So you see the reactions? เห็นลักษณะอาการไหมคะ Only for a small snake. มันเป็นแค่งูเล็ก So. Don't squeeze. ๆ อย่าบีบมัน How does it look like? มันเป็นอย่างไร Is the creator. Ah, listen now. She has a different focus. เธอมี It's a creation เธอมี of ความ the คิด Creator. มันเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมา ของผู้ทรงสร้าง And now she sees this as a miracle. แล้วเธอก็เห็นการอัศจรรย์ And because she sees it as a miracle, เมื่อเธอเห็นว่ามันเป็นสิ่งอัศจรรย์เธอก็ไม่กลัวอีกต่อไป there's no stress anymore. ก็ไม่มีความเครียดต่อไป Are you still afraid of him? No. ไม่กลัวแล้ว Please. จะตัวใหญ่ละ So, there are three things to change our fear. ก็มี3อย่างที่จะเปลี่ยนความกลัว Fear is just a state. ความกลัวก็เป็นแค่สถานะเป็นสถานะ Please, can I have some music? ให้มีดนตรีหน่อยค่ะ Can I have some music? Where's my friend? Which music My friend, where's for the music? Run away from the snake. Yeah, just run away from the thing. He's So gone please, can we go down then? Okay. เอา So now we change our physiology. Look at us. แล้วเราก็จะเปลี่ยนท่าทางเธอเปลี่ยนท่าทางเธอ Okay, you start laughing already. แล้วมันก็จะหัวเราะแล้ว Move your ass. Come on. ขยับตัวค่ะ Yeah. แล้วก็พีบ Yes. Oh. You can clap your hands also. มันสามารถที่จะส่งสัมพันธ์ได้ด้วย 익숙해 보이지만 볼 땐 보는 여자 이때가 싶으면 묻었던 머리 푸는 여자 가렸지만은 많아 노출보다 야한 여자 그런 감각적인 여자 서해 정자나 보이지만 놀 땐 노는 서해 내가 되면 완전 미쳐버리는 서해 근육보다 사사히 볼통볼통 Okay, we have laughed. โอเค Look at her physiology now. ดูลักษณะอาการของเธอเนี่ยเวลานี้ Listen. Why she changed? เธอเปลี่ยนได้อย่างไร How many minutes does it take? ใช้เวลากี่นาที คล้องคอเลย 1 minute, 2 minutes? 2 นาที Look at her. ดูเธอสิ Is she still afraid of snake? เธอไม่กลัว She changed her physiology. เธอเปลี่ยนลักษณะอาการของเธอ And because body and mind are one, เพราะว่าร่างกายและจิตใจเป็นส่วนเดียวกัน if you change your body, เมื่อเราเปลี่ยนร่าง you กาย change your mind. เราก็จะเปลี่ยนความคิดด้วย When I go to Thailand, เมื่อผมไปเมืองไทย I always visit my monk. And my monk has given me this. ผมไปเยี่ยมพระของผมแล้วก็ให้ผมอันนี้มา And he told me, if you are afraid of something, if you are afraid of ถ้า something, คุณกลัวบางอย่าง think about me. ให้คิดถึงผม And when I think about him, เมื่อผมคิดถึงเขา my focus is not only for fear anymore. สิ่งที่ผมจดจ่อไม่ใช่ความกลัวอีกต่อไป And I'm able to conquer my fear. แล้วผมก็สามารถเอาชนะความกลัวของผมได้ Is she still afraid? เธอยังกลัวอยู่ไหม Yes. So what do you think about this lady now? เราคิดอย่างไรเกี่ยวกับคุณผู้หญิงคน How นี้ do you show her your respect? แล้วเราจะให้ How long ago? 70 people gave you a hand. How long ago? 70 people gave you a hand. That's a long time ago. Perhaps in kindergarten.
You know, you remember you came in kindergarten? Every Monday, you were sitting in a circle and telling all the things you had done in the weekend. You had done last week. And you were telling them fluently. And now, if I'm asking you, please come to the front. You say, no. Now, when I'm asking you, please point your hand to the ceiling. You say, why would I put the hand to the ceiling? And you see, her fear has changed into power. ความกลัวของเธอได้เปลี่ยนไปเป็นพลัง Is fear a different attitude than power? ความกลัวเป็นสิ่งที่แตกต่างกว่าพลังไหม The best ideas you always get สิ่งดีที่คุณจะได้เสมอก็ on คือ the toilet. The best idea you always get on the toilet. ความคิดที่ดีที่สุดที่คุณจะได้เมื่อคุณเข้าทุ่งน้ After pee or shit. ำหลังจากปัสสาวะ Why? หรืออุจจาระคือ Because you feel relieved. คุณก็จะรู้สึกปลดปล่อย It's a different change of attitude. It's a different change of physiology. นี่คือการเปลี่ยนแปลง So if you want to be enough, if you want to be enough, innovative, if you want to be enough, if you want to be renewed. ถ้าคุณต้องการได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ So you have to change your body. คุณจะต้องเปลี่ยนลักษณะอาการของคุณ Is there somebody who wants to ask her? ถ้ามีใครอยากจะถามเธอ Nobody wants to ask her ถาม how เธ she อ feel, ว่าเธอรู้สึกยังไง What she ถามได้ think? เลย คิดยังไง what she has done. ทำอะไร You come to Holland, the model. คุณมาที่ฮอลแลนด์พรุ่งนี้ The model is here. Now you don't ask แบบอย่างอยู่ที่นี่ แล้วทำไมคุณไม่ถาม because you were expected เพราะว่าคุณคาดหวัง to hear a story เพื่อที่จะได้ยินเรื่องราว about pineapple, เกี่ยวกับสับปะรด corn, เกี่ยวกับข้าวโพด like the capacity of a rye. ข้าว And I told you a story about yourself. แต่ผมบอกคุณเรื่องราวเกี่ยวกับตัวคุณเอง Wood Valley starts with you. ฟู้ดวาเล่เริ่มต้นที่ตัวคุณ Please give her a hand. Are there questions? Are there questions? มีคำถามไหมคะ No questions? มีคำถามไหมคะ Am I that clear? ผม Yes! I am always that clear! ผมใสขนาดนั้นเลยเหรอเข้าใจง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ Because I give you entertainment. เพราะว่าผมให้ความสนุกสนานกับคุณ Don't give you entertainment. ถ้าผมไม่ให้ความสนุกสนาน I don't train you. ผมก็ฝึกคุณไม่ได้ I give you entertainment. I give you both the best in the world. ผมก็ให้คุณทั้ง entertainment กับ entertain กับการฝึก It's so easy มันง่ายมาก to change your thinking. ที่จะเปลี่ยนการของที่เปลี่ยนวิธีคิด You only need courage. คุณต้องการแค่ความกล้าแรงก I ระตุ้น very had in Holland. Because our focus controls our thinking. จุดที่เราจดจ่อควบคุมการคิดของเรา And what's thinking? Thinking is like this. ความคิดคืออะไร เป็นแบบนี้ But it has to be practical. แต่มันจะต้องเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ Who wants to control your thinking? Who wants to control? Who wants to control? ใครต้องการที่จะควบคุมการคิดของคุณเอง Nobody? มีใครต้องการที่ควบคุมความคิดของตัวเอง So everybody wants to control thinking. Why? ทำไมล่ะ Because sometimes you have the desire to smoke. Too much. บางครั้งเราต้องตัดสินใจว่าเราดูดบุหรี่มากเกินไป Sometimes you have the desire to eat much Kentucky Fried Chicken. บางครั้งเราก็ต้องการที่จะกินไก่มากเกินไป Sometimes you have the desire not to work. บางครั้งก็ไม่อยากทำงาน Sometimes you have the desire to drink beer too much. บางครั้งก็อยากจะดื่มเบียร์มาก Sometimes you don't want to go to your work. ๆบางครั้งก็ไม่อยากไปทำงาน And all those examples I gave you, สิ่งเหล่านี้ที่ผมให้ตัวอย่าง in the frame of your life, มันอยู่ในกรอบชีวิตของคุณ is it good or is it bad? ดีหรือชั่ว In the frame of your life, is it good or is it bad? อยู่ในกรอบชีวิตของคุณมันเป็นสิ่งดีหรือเป็นสิ่งไม่ดี Give me an answer, please. ให้คำตอบได้ไหมคะ Look at me, I'm sweating. It's not about my bad condition, it's about selling you something. It's about selling you Wood Valley. ผมกำลังจะขายฟูราเล่ให้คุณ And you think, it's okay, it's okay. แล้วคุณก็คิดว่ามันโอเคมันโอ Don't เค come too near to me, don't come too near to me. อย่ามาใกล้ผม But
But I have to come here to you. That Otherwise you you won't change. Yes. แต่ผมต้องมาที่คุณไม่อย่างนั้นคุณก็ไม่เปลี่ยน Because it starts with you. เพราะว่ามันเริ่มต้นที่ตัวคุณเอง So thinking ความคิด is only the pictures you see, you taste in your ร mind, สที่รับได้ and the smells you smell in your mind, กลิ่นที่รับเข้ามาในความคิด and the order of your senses inside แล้วก็ลำดับของการ control รับ your รู้ thinking. ควบคุมความคิด Because if you in the morning ในตอนเช้า you want to get up คุณต้องการลุกขึ้น and you see a picture คุณเห็นภาพ of impossibilities, ของสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ the traffic jam, รถติด customers, ลูกค้า You know, you're here. I don't say customers. Customers. ลูกค้า Yeah. I say innovation. นวัตกรรม Yeah, it's innovation. นวัตกรรม Yeah. Think about your chef. ตัวฉั You นเอ see ง that picture. Are you motivated to get out of your bed? มีแรงกระตุ้นที่จะออกจากเตียงไหม No, you're not. ไม่มี But if you go on holiday ถ้าไปฮอลิเดย์ and you see a picture แล้วก็เห็นภาพ of beach, coconut, ทะเล walking in มะพร้าว swimsuit, วิธีการเดิน ice cream lighting, ไอศ and ครี laying ม down in the sun. And I tell you, the plane will leave at 4 o'clock in the morning. แล้วผมก็บอกคุณว่าเครื่อง You จะออก don't ตี sleep สี่ because you're so excited. คุณก็ไม่นอนเพราะคุณตื่นเต้น Because you know, yes, tomorrow it's holiday. บอกว่าใช่พรุ่งนี้เป็นวันหยุด So if you go to your work, make your work a holiday. so ถ้าคุณไปงานของคุณให้งานของคุณเป็นงาน Look วัน at หยุ your ด chef. I know he's ugly. ดู Look ที่ at your chef. I know he's ugly. ดูที่คนปรุงอาหารของคุณเขา But there's always one thing หน้าตาไม่ดี แต่มีอยู่อย่างเดียว was really nice. ดีมาก Perhaps his ears, หูอาจจะดี his nose, จมูก the way he walks, วิธีการเดิน or the way he shouts. หรือวิธีการตะโกน And focus only on that thing you like. จดจ่ออยู่ที่สิ่งนั้นที่มี And if you don't like the traffic jam, ถ้าคุณไม่ชอบรถติด put it in a different frame. ใส่มันไว้ในกรอบอันอื่น Think about the time คิดถึงเวลา when you're in the car. ที่อยู่ในรถ You can listen to the radio, ฟังวิทยุก็ได้ or you listen to a DVD, or ดูซีดีก็ได้ ดูวีดีก็ได้ or you make makeup, หรือ or แต่ you งห make น้า yourself a cup of coffee in the car. หรือเอากาแฟเข้ามาในรถ And it's the only place where you'll be left alone. มันเป็นแค่ที่เดียวที่คุณจะอยู่คนเดียว Because at home, ที่อยู่ที่บ้าน it's your husband. แม่สามี At your office, it's your boss. เป็นออฟฟิศก็เป็นเจ้านาย Twin, wow, I'm alone in my car. แล้ว Yes. ก็จะเป็นอยู่คนเดียวสุด You ยอด see, when life is really illusion, เมื่อชีวิตมันเป็นแค่ you ภาพ can change the illusion who makes the worst thing in your life. เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนภาพนั้นให้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต So same thing with the sounds. ดูที่เสียง If I hear my monk in my ear, ถ้าผมได้ยินพระของผมในหู I hear him always friendly. ผมได้ยินคำที่อ่อนสุภาพ And this friendly voice, he คำที่อ่อน listens สุ to ภาพ me. คำที่เป็นมิตร So when I'm fed up, เมื่อผมมีอารม when ณ์ I'm stressful, ไม่ดี มีความเครียด when I'm too late for the airplane, เมื่อผมช้า when I get criticism from my friend, เมื่อผม then I hear the monk ผมก็จะได้ยินเสียงของพระของ softly ผม saying to me, เสียงนุ่มนวล oh yeah. And that's okay. พองยุบพองยุบ Sometimes he make a mistake. ได้ยินเสียงพองยุบนะคะ And it's the same with the feeling. เหมือนกันกับความรู้สึก The feeling is not here. The feeling is there. ความรู้สึกไม่ได้อยู่ที่ท้องแต่อยู่ที่หัว What you feel in your body is emotion. ความรู้สึกที่คุณรู้สึก And ใน the ร่างกาย emotion comes from the past. ความรู้สึกมาจากประสบการณ์ Because the word emotion comes from motion. เพราะว่าความรู้สึกนี้มาจากคำว่า So if you sit down เมื่อท่านนั่ง and you don't move your ass, คุณไม่ขยับก้นของคุณ you have no emotion. You have only feeling in your head. คุณก็จะมีแค่ความรู้สึกอยู่ที่หัว But to innovate, เพื่อที่จะ you need to move your ass. สร้างนวัตกรรมคุณจะต้องขยับตัวของคุณ And that's what you saw with the lady with the snake.
นั่นคือสิ่งที่คุณเห็นเมื่อสุภาพสตรีขึ้นมากับ She could only change by having a challenge. เธอจะเปลี่ยนแปลงได้เมื่อ And มี the การ same ท้า with the ทาย taste and the smell. Why you think you need a cup of coffee at 10 o'clock in the morning? ทำไมคุณถึงต้องคิดว่าคุณจะต้องมีกาแฟเมื่อต Because อน there is 10 โม a ง taste in your mind. เพราะว่ามันมีรสชาติอันนั้นอยู่ในความคิดของคุณ And the taste says, now it's time for having coffee. และความคิดนั้นบอกว่านี่คือเวลาในการมีกาแฟ Or when you are in the bar, When the you taste bar. of beer is coming. รสชาติของเบียร์ก็เข้ามา Or from vodka. หรือวอดก้าที่ You have labeled with only 2 emotions. คุณก็จะมีแค่2ความรู้สึกเท่านั้น And those 2 emotions, 2ความรู้สึกนั้นคือ the one emotions you have experienced when you were feeling successful. ความรู้สึกที่คุณได้รับเมื่อคุณได้รับ When you were feeling compliments. เมื่อคุณได้รับการชื่นชม And that's the emotion of pleasure. นั่นคือความรู้สึกชอบ And all the things you have failed, แต่สิ่งที่ล้มเหลว you have labeled with the emotion of fear. คุณก็จะมีความรู้สึกกลัว And so there are only 2 directions you can go. มีแค่2ทิศทางนี้ที่คุณจะ You ไปได้ always go to pleasure คุณจะไปที่ความชอบ and you always go away from fear. แล้วคุณก็จะออกห่างจากความกลัว That's called reflex. นั่นคือกระจกสะท้อน So reflex means to say you're not able to use your free will. หมายถึงคุณไม่สามารถที่จะทำอะไรก็ได้ Who believes in free will? ใครเชื่อฟรีวิว Who believes in free will? Only 5-6 people in the room believe in free will? Can you But explain you're not clear about what's free meaning will? free will. Free will means that you really have choice in life. ฟรีวิวหมายถึงคุณมีทางเลือกในชีวิต So who of you believe you have real choice in life? ใครที่เชื่อว่าตัวเองมีทางเลือกจริงๆในชีวิต Don't be afraid to make a mistake. คิดว่าคุณมี Because every answer you give is right. มีทางเลือก Because every answer you give is your illusion. ทุกคำตอบที่ให้นั่นคือภาพ The only thing is, if you don't believe in free will, ถ้าคุณไม่เชื่อในฟรีวิล it's better you leave the room. ก็ออกจากห้องนี้ไปได้ Because if you have no free will, ถ้าคุณไม่มี you cannot think about something new. คุณก็จะคิดอย่างอื่นไม่ได้ But free will is just a concept. มันเป็นแค่หลักการ It's also an illusion. แล้วมันก็เป็นภาพ So if you feel great with no free will, ถ้าคุณรู้สึกดีกับการที่ไม่มีทางเลือก it's okay for me. มันก็โอเค But it's not productive in the frame of being here. แต่มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยในกรอบที่ If เรา you don't understand, please ask me. ถ้าไม่เข้าใจก็ถาม Please ask me if you don't understand. ถ้าไม่เข้าใจก็ถาม You understand what I say? Because it's very important. มันสำคัญมากที่ต้องเข้าใจ Because world is changing. เพราะว่าโลกกำลังเปลี่ยน And it's your choice มันเป็น or your conditioning มันเป็นทางเลือกของคุณหรือเป็น who ส left ภา you วะ behind. And if you want to left behind, ถ้าคุณต้องการที่จะถูกปล่อย and ไว้ it's ข้าง your หลั own ง choice, it's okay. But if you want to be left behind because you cannot be renewing your thinking, then you blame yourself afterwards. ถ้าเราถูกทิ้งไว้ข้างหลังโดยที่ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนความคิดของเรา And we all know ก็เป็นความผิดของตัวท่านเอง It will cost the most energy มันจะต้องสูญเสียพลังงานมาก if you regret of something in your life. ถ้าคุณ Regret of your life. ถ้าคุณเสียใจหรือผิดหวังในบางสิ่งในชีวิตของคุณ So, if I'm telling you, ถ้าผมบอกว่า it's always a choice between fear and pleasure. มันก็มีแค่2ช้อยก็คือความชอบแล้วก็ความกลัว Who controls today? ใครเป็นผู้ควบคุม Who of you has cut themselves on a piece of broken glass? มีใครที่เคยถูกแก้วบาดบ้าง Only one? Everybody. Everybody, no? Even there. Only one guy, not because he's on the telephone. So everybody has had this experience. ทุกคนมีประสบการณ์ถูกแก้วบาด So, and I ask you the next question. ผมถาม Was ต่อ this ไป experience long time ago, or perhaps it was yesterday? ประสบการณ์นี้นานหรือยังหรือว่าแค่เมื่อวาน Was this an experience of pleasure? มันเป็นประสบการณ์ที่เราชอบไหม Or was it an experience of fear? หรือมันเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เรากลัว
fear. In Europe, you have people they like to cut by glass. I call them sick. ในยุโรปก็จะมีบางคนที่ชอบให้แก้วบาดแล้วผมก็จะเรียกเขาว่าเป็น In Holland, you have people who like to be hit by the whip. ในฮอลแลนด์ก็จะมีบางคนที่ชอบถูก I ตี call them crazy. ผมก็เรียกเขาว่าเป็นบ้า But they like it. แต่เขาชอบ And in Holland, we are open-minded. แล้วในฮอลแลนด์เราก็เป็นประเทศที่ If you เปิด are like that, it's okay. ถ้าคุณชอบเชิญ But my personal thought is crazy. แต่ผมบอก So ว่ามัน everybody เป็นบ้า thinks no like. แต่ผู้คนบอกไม่ชอบ So who want to be a real renewer thinking? ใครต้องการที่จะเป็นคนที่มีความคิดใหม่แนวคิดใหม่ Who of you want to be real thinking? ใคร Only ที่ one person, ต้องการที่จะคิด two person,เป็น three คนคิด person. Who want to be initiative? Really initiative, ใคร really? ที่จะเป็นคนเริ่ม You. Only two people in the room? มีแค่2 คนเหรอคะ Because you are thinking already the next question I'm asking you. ฮะเพราะว่า And คุ you ณคิด thinking, I have to be คำถาม careful ที่ now, ผม I have to แล้ be ว careful now. Because you saw the snake and you're thinking, oh no. Yes, the question is yes. So who of you is willing to jump into the broken glass? มีใครในที่นี้ที่ต้องอยากจะกระโดด Having a ใน chair แก้วที่แตก Get rid of your shoes and your socks and jump in the broken glass. ขึ้นมาบนเก้าอี้เอา No. รองเท้าออกไม่มี You man? No. You man? No. ไม่มี And I told you 1 hour before, we're not superior to men. แล้วผมก็บอกเมื่อชั่วโมงที่แล้วว่า So ผู้หญิง men are thinking เหนือกว่า now, ผู้ชาย if women don't dare, well, I don't have the guts. You, sir. ถ้าผู้หญิงไม่กล้าผมก็ไม่มี Because you are here to learn ผมก็ไม่ something. มีขืน That's what you told me 2 hours before. แล้วท่านบอกผ So ม now you can learn. The matter is always, are you willing to pay the price? I will realize So who of you just wanted to come to the front มีใครที่จะอาสามาข้างหน้า and jump into the broken glass? กระโดดลงไปบนแก้วที่แตก Nobody? ไม่มีใคร I think you are doubting. ผมว่าคุณกำลังสงสัย No. I think you are doubting. ผมว่าคุณกำลังสงสัย Because you know why? รู้ไหม Because you're very intelligent man. And you listen very carefully to everything I told you. ฟัง And you recognize yourself in all the stories. So why now you don't listen to me? คุณฟังมาตลอดทำไมตอนนี้คุณไม่ฟัง Do you have the guts? มีกลืนไหม ฟังมาตลอดมีกลืนไหม Only guts. Because I started with talking about it. ผมเริ่มต้นด้วยการพูดถึง That when the 2 guys, starting with food study in Holland, มี2 คนที่ there was only a นั่ง rejection. พูดกันเล่นแล้วก็มีการ There was only resistance. มีการต่อต้าน But I kicked their asses. แต่ผมเตะก้นเขา Like I worked with Friese Vlag. I worked with Capina. เหมือนกับที่ผม I ทำงาน worked with IBM. ส่วนเหล่านี้ I worked with Philips. And I all worked with them to give them the power to change. ผมทำงานกับเขาเพื่อที่จะให้พลังเขา To ที่จะเปลี่ยน adopt the new times. เพื่อที่จะให้สิ่งใหม่เข้ามา I even worked with Michael Jackson ผมก็ทำงานกับไมเคิล 15 แจ็คสัน years ago. Because you know why? He was afraid of dying. เพราะเขากลัวที่จะตาย He was afraid that somebody out of his circle, inner circle, would kill him. เขากลัวที่จะมีใครมาฆ่าเขา 15 years ago already. 15 ปีที่แล้ว Because you already know each other. You know what will happen in your life. เพราะว่าเขารู้ว่าสิ่งอะไรที่จะเกิดขึ้น You know you are a loser. You know you are a winner. เพราะว่าเรารู้ว่าเราเป็นคนแพ้หรือเป็นคนชนะ And the only thing what happened in your life, สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคือ that's what you recognize on your path in your life. Recognize when you are in your path. เราจะรู้สิ่งนั้นเมื่อเราเดินผ่านทางนั้นแล้ว So that's why it's not a coincidence I'm here. เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ผมอยู่ที่นี่ It's not a coincidence. ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ I was sent ผมถูกส่งมา to show you the new path. ที่จะแสดงให้คุณเห็นถึงทางใหม่ Now you have to grab this คุณจะต้องจับเอาสิ่งนี้ and you have to act it. แล้วคุณก็จะต้องทำให้มันเกิดขึ้น Because the voyage
always start with the first step. เพราะว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อคุณก้าวออกไป And when you have done the first step, เมื่อคุณก้าวออกไปครั้งแร I ก have never in my whole life จะไม่มี seen that somebody says, no, I don't do it. เมื่อเราก้าวออกไปแล้วจะไม่มีใครบอกว่าให้ I ท go, you go. ำเมื่อก้าวออกไปแล้วก็จะไปต่อ So, is there one volunteer มีใครที่จะอาสาไหม who want to jump in the glass? ที่จะกระโดดลงบนแก้ว Because it's the only chance you get นี่คือโอกาสเดียวเท่านั้นที่คุณจะมี today. วันนี้ Again, of course. I cannot tell. There's only one woman in the room who says, I won't. Who is doubting? มีใครที่กำลังสงสัย You are doubting. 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 What's your age, my friend? กลัวอะไร How much? How old are you? อายุเท่าไหร่คะอายุเท่าไหร่คะ69 69 old. He's much older than me. So, wouldn't that be a great example จะเป็นตัวอย่างที่ดีไหม that somebody ที่ from 69 มีใครหนึ่งคนอายุ show you 69 แสดงให้คุณเห็น that even he at his age ว่าเขาอายุเท่านี้แล้ว can change? สามารถที่จะเปลี่ยน Do you think he will ever forget when he jumped in the glass? คุณคิดว่าถ้าเขากระโดดลงบนแก้วคุณจะลืมได้ไหม คุณจะลืมที่เขากระโดดลงบนแก้วให้คุณเห็นไหม คุณจะไม่ลืม You speak good English? A little bit. Okay. Well, your English is much better than my Thai. ภาษาอังกฤษของท่านดีกว่าภาษาไทยของผม Okay, you were doing on sport? เล่นกีฬาไหมคะ ปกติเล่นกีฬาไหมคะ ไม่เล่นใช่ไหมคะ ปกติไม่เล่นกีฬา He understood what I told him? Did you understand everything? เข้าใจทุกอย่างไหมคะ เข้าใจ Why do you want to jump in the glass? Why? ทำไมถึงต้องการที่จะกระโดดลงบนแก้ว เพราะ I asked him เพราะ to. คุณถามผม ขอผมที่จะลอง He believes in me. เขาเชื่อในตัวผม Okay. It's not about me. มันไม่เกี่ยวกับผม It's about him. มันเกี่ยวกับคุณ I'm not your guru. ผมไม่ใช่กูรูของคุณ You are your own guru. คุณเป็นกูรูของตัวคุณเอง But it's easy to have somebody แต่มันก็ง่ายที่จะมีใครบางคนเหมือนผม who knows he is always with me. ที่จะรู้ว่าเขา And อยู่กับผม sometimes เส he มอ whispers in my ear. บางครั้งก็เสียงมา You think when he jumps in the glass, เมื่อเขากระโดดลงบนแก้ว you will ever forget? คุณจะไม่เคยลืม Will you ever forget when he does this? คุณจะลืมไหม No, you will never forget. คุณจะไม่เคยลืมเลย And especially because he's 69. He can be your grandfather. โดยเฉพาะอายุของท่าน 69 ท่านสามารถเป็นคุณตาได้แล้ว So this person คนนี้ will become a positive anchor in your life. จะเป็นสมอ And you will recognize him even today in 5 years. แล้วท่านก็จะจำเขาได้ถึงแม้ 5 ปีต่อไป But the guy is a positive man. เขาเป็นคนบวกมาก Because I took the guy from the people in the room. He's not like that. If you are like that, then you know, when you're 69, you look like this. ถ้าคุณมีความคิดแบบนั้นอายุ 69 ก็จะ He doesn't look ดู like หน้าตาเหมือนแบบ that. นี้ Does he look like that? แต่ท่านคนนี้ไม่เหมือนในรูป No. This guy is always smiling. He's the type of Thai. I remember in 1966, the first time when I visited Bangkok. นี่คือตัวอย่างของคนที่ผมเจอ His future will be like this.
ในอนาคตท่านก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ This guy is 107 years young. คนนี้ร้อยกับ7 ปี So what's the difference between those two? มีความแตกต่างอะไรระหว่าง2 คนนี้ It's the proof มันเป็นการพิสูจน์ that you can control your body. ว่าคุณสามารถที่ควบคุม If ร่างกาย you're ของคุ always ณได้ complaining, ถ้าคุณ you will บ่นต become ลอด like him. คุณก็จะเป็นแบบ And นี้ if you're always happy, you will become like him. มีความสุขตลอดคุณก็จะเป็นแบบนี้ So now the question is, who of you wants to look like him? ใครในที่นี้ที่ต้องการจะเป็นแบบนี้ No. ไม่มีเล Who ย of you wants to become like him? ใครที่ต้องการจะเป็นแบบนี้ Yes. Now nobody is doubting. Everybody say, yeah. และตอนนี้ก็ไม่มีใครสงสัยทุกคนก็จะอยากเป็นแบบนี้ So you see, but we all started like this. แต่เราก็จะเริ่มต้นจากอย่างนี้เหมือนกัน So in the meantime, ในเวลานั้น something happened in your life. มีสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิต It was war. มันเป็นสงคราม It was divorce. มันเป็นการหย่าร้าง It was dying. มันเป็นการเสียชีวิต It was saying goodbye. มันเป็นการเลิก It ลา was many crises in your life. มีวิกฤตต่างๆเกิดเข้ามา But the guy who is acting like this, แต่คนคนนี้ he's doing different things เขาทำใน like สิ่ง this ที่แต guy. กต่างจากผู้ชายคนนี้ You know what he's doing? เขาทำอะไรบ้าง They put it in a different frame. เขาเอาใส่ในกรอบ It's only not the picture. มันไม่ใช่แค่รูปภาพ It's not the content มันไม่ใช่เนื้อ who หา makes us. It's not the content who makes us. มันไม่ใช่เนื้อ No, หาที่ทำสร้างเราขึ้ it's นมา the frame who makes us. มันกรอบที่เป็นตัวทำให้เราสร้างเราขึ้นมา That's why you put different pictures in different frames. นั่นคือเหตุผล So you ที่ get คุณใส่ different sensations. นั่นคือเหตุผลที่คุณใส่ภาพที่ต่างกันใน Please get กรอบ away ที่ of ต่าง your กัน shoes and your socks. ให้ถอดรองเท้าของท่านขึ้นออกแล้วก็ถอดถุงเท้าด้วยค่ะ So what do you think? คุณคิดว่าอย่างไร You think he's an old foolish man? คุณคิดว่าเขาเป็นคนแก่ที่โง่เขลาหรือ Or you think I respect the man? หรือคุณคิดว่าผมให้เกียรติท่าน Who is jealous about him? ใครที่อิจฉาท่าน Who has respect for him? ใครที่ให้เกียรติท่าน Who want to be like him? ใครที่ต้องการอยากจะเป็นเหมือนท่าน Who want to become in 20, 40, 60 years like him? ใครที่ต้องการจะเป็นเหมือนท่าน Because you can learn from him. ท่านสามารถที่จะเรียนจากท่าน Can you please curl your pants on? เอาม้วนกางเกงขากางเกงขึ้นให้ค่ะพับขากางเกงซื่อ You can make pictures ๆท่านสามารถที่จะถ่ายรูปได้ and you can record. ท่านสามารถที่จะBecause when you're back in the company เมื่อท่านกลับไปที่โรงงานของท่าน and you have to be an example to innovate, คุณต้องเป็นตัวอย่าง then you show the pictures. แล้วท่านก็จะสามารถที่ Because the people in the company won't believe you. เพราะคนที่โรงงานของท่านคนที่ท่านแสดงเล่าเรื่องให้ฟังเขาจะไม่เชื่อท่าน Because the people in the company are like you. เพราะว่าคนในบริษัทของท่านก็จะเหมือนท่าน You also didn't believe คุณก็ไม่เชื่อ that the 100 baht was under the chair. ว่าเงิน100 บาทอยู่ใต้เก้าอี้ Is it clear? What I told you till so far. ใช่ไหม So you can record. It's okay. สามารถที่จะถ่ายรูป You สามารถ can ที่จะ put อัด on วิดีโอ YouTube, whatever you want. ทำอะไรก็ได้ Because I admire you, my friend. ผมชื่นชมคุณ Why I admire him? ทำไมผมถึงชื่นชมท่านสุภาพบุรุษคนนี้ Because I see myself in him. เพราะว่าผมเห็นตัวผมเองในเขา Why he gives his belief to me? ทำไมท่านถึงเชื่อในตัวผม Because he sees himself in me. เพราะว่าท่านเห็นตัวท่านเองในผม So the only thing you have to make is rapport. Rapport. Make rapport means rapport. You have to make rapport. That means you have to see, to focus on equality and not on differences. ท่านต้องมองที่สิ่งที่เท่าเทียมกัน อย่ามองที่สิ่งที่แตกต่างกัน And always focus on the positive things of life. จดจ่ออยู่ที่สิ่งที่เป็นบวกในชีวิตเท่านั้น Please stand up. The chair, please. ยืนบนเก้าอี้ค่ะ Well, of course you think it's a trick. เพราะคุณอาจจะคิดว่ามันเป็นกลเม็ด
เอาแก้วมาแล้วก็ทุบให้แตกอีกนะ Wait. That's why I show you the glass. ก็นี่คือแก้วจริง Perhaps afterwards, when everything went okay, probably you will say it was not glass, it was plastic. ๆหลังจากเสร็จแล้ว คุณอาจจะบอกว่ามันไม่มีแก้วจริง Yeah. So please see. ก็ดู Yeah. เป็นแก้วจริง Okay. It's real glass. มันเป็นแก้วจริง Is somebody thinking it's not glass? Please come to the front. ๆ ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่แก้วให้มาดูที่ข้างหน้า Yeah. So it's really dangerous. But life is dangerous, ladies and gentlemen. ชีวิตก็อัน Life ตราย is dangerous. ชีวิตก็อันตราย Just like that. But when my friend goes home เมื่อเขากลับบ้าน and he takes this with him แล้วเขาจะเอาอันนี้กลับไป and he looks at it, แล้วเขาจะมองมัน what kind of state he will become? ในสถานะอะไรที่เขาจะเป็น You think he will become in fear, คุณคิดว่าเขาจะอยู่ในความกลัวไหม or he will become into pleasure? หรือว่าเขาจะอยู่ในความชื่นบาน Well, he become in pleasure. เมื่อเขา He can be opened up for the new science in universe. เมื่อเขามีความรู้สึกชื่นบานเขาก็จะเปิดตัวของเขาออกมา Do I say something you didn't know? ผมพูดในบางสิ่งที่คุณไม่รู้หรือ You know everything already, what I told you. คุณรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมบอกคุณแล้ว Did I tell you the story about Food Valley? แต่ผมเล่าเรื่องฟุตบอลเล่ให้คุณฟัง There's only one man or one woman who can change the destiny of Thailand. มีแค่ผู้ชายคนหนึ่งหรือผู้หญิงคนหนึ่งเท่านั้นที่จะเปลี่ยนเป้าหมายของประเทศไทย And probably the person is here in this room. อาจจะมีใครบางคนในที่นี้ก็ได้ And this is not for him, what he's doing. Of course, he is doing this for him himself. สิ่งนี้ไม่ใช่เพื่อตัวท่านเองที่ท่านกำลังท But he is doing this for you ำแต่ท่านกำลังทำสิ่งนี้เพื่อ as ท่าน an example. เพื่อเป็นตัวอย่างให้ท่าน Because when an old man from 69, เมื่อมีผู้ชายอายุ that doesn't mean he's insane. 69 ไม่ใช่ท่านกำลังบ้า That means he uses his brain. หมายถึงท่านกำลังใช้สมองของท่าน Because life learned him that if you believe, you can do it. มันเป็นสิ่งที่สอนเราว่าถ้าท่านเชื่อท่านจะทำได้ Are you ready? พร้อมไหมคะ Your feet to each other. เอา together you mean together Yeah, together. เอาเท้าเข้าด้วยกันค่ะ Okay. Count till 3 and jump. นับ1 2 ถึง 3 กระโดด Are you crazy? Are you crazy? He has the guts, ท่านมีกลืน but he doesn't use his brain เขามีกลืนแต่ไม่ได้ใช้สมอง because he was in the state of excitement. เพราะว่าท่านอยู่ในสภาพที่ He was in the state of pleasure. ท่านเป็นสภาพที่ He was in the state of having too much courage. มีกำลังมาก So he didn't ask me the most important question. เขาไม่ได้ถามคำถามที่สำคัญที่สุด And the most important question is, คำถามสำคัญที่สุดคือ how can I jump in the glass อย่างไร happily and safely? ท่านไม่ได้ถามว่าผมจะกระโดดลงไปบนแก้วอย่างไรยังมีความสุขแล้วก็ปลอดภัยด้วย So ask me the question, how can I jump in the glass happily and safely? ท่านควรจะถามผมว่า ผมจะกระโดดลงไปในแก้วอย่างชื่นบานและปลอดภัยได้อย่างไร I believe in you Yes. ผมเชื่อในตัวคุณ because เพราะว่า you did something Yes. to make You say the Thai, she will translate. เพื่อทำให้บางสิ่งบางอย่าง to make it changes in our mind. Yes. ผมเชื่ So อใน he already changed. That's what he said. Thank you. But the only thing is, the what is
already know. คุณจะได้ยินในสิ่งที่คุณรู้แล้ว If you're not knowing, ถ้าคุณไม่รู้คุณก็จะไม่ได้ยิน so when Hungary fought, they followed the car. At the same spot, Mr. Benz, Mr. Royce, Mr. Lanza, and Mr. Ferrari have the same idea. Because the idea is in the universe. เมื่อเรามีความคิดรวมคิดอยู่ในจักรวาล And the difference between the winner and the loser is taking action. ความแตกต่างระหว่างผู้ชนะและผู้แพ้ก็คือการกระทำ But still I want to take advantage for this because there is a strategy. แต่มันก็จะมีเทคนิค Because there is always a strategy for something. มันก็จะมีกลยุทธ์สำหรับบางอย่าง So this is the strategy. มันมีวิธีแบบ I'm นี้ standing and looking up. ผมยืนแล้วมองขึ้น And I see myself standing happily and safely in the broken glass. ผมมองเห็นตัวของผมยืนอยู่บนแก้วอย่างมีความสุข I see myself. I breathe into my nose, I breathe out of my mouth. ผมก็หายใจเข้าผ่านจมูกผ่านปาก I see myself. And when I see the picture, เมื่อผมเห็นภาพของผม when I see the picture, I know I can do it. ผมก็จะรู้ว่าผมทำได้ Then I look down. เมื่อผมมองลง Because it has to be the decision of you. เพราะว่ามันจะต้องเป็นการตัดสินใจของคุณ Because this afternoon, เพราะว่าบ่ายวันนี้ and you alone. The only thing what remembers is the memory. สิ่งที่จะอยู่ในนั้นก็คือความจำ And the knowledge, you have done it. ความรู้ก็คือทำแล้ว So I look up, มองขึ้นไป I picture myself happily and เห็น safely. ภาพ I breathe in my nose, breathe out of my mouth. I looking down, มองลง and มา when I see the glass, เมื่อเห็นแก้ว I laugh. ผมก็หัว And they knew you were crazy. แล้วเขาก็ได้บอกว่าคุณบ้า But now they have a confirmation. แล้วเขาก็มีการ That you're really crazy. ยอมรับว่าเนี่ยคุณเป็นบ้า Because you're laughing about the worst enemy. And then I'm asking, for who do you jump? แล้วผมก็ถามว่าคุณกระโดดเพื่อใคร And the answer will be, คำตอบก็คือ you jump for yourself. To know something about you. No, you jump for yourself. Because if you have jumped, then you know the feeling, the emotion, how it is to overcome your fear. โอเค เมื่อท่านกระโดด Everybody understand this? ท่านก็จะรู้ความรู้สึกรู้ความคิด Because ของตัวเอ talking ง is so cheap. Talking is so cheap. But doing is. การพูดเป็นสิ่งเล็กน้อยมาก แต่การกระทำเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ You're standing your feet like this, looking up. ยืนแบบนี้มองขึ้นไปข้างบน You see yourself happily and safely. เห็นภาพของตัว Looking เอง down. มองลงมาหั You ว look เราะ at the people. I ask you, you jump for them? No. You jump for me? No. For whom do you jump? You jump for yourself. Then you jump at the next time. Okay? Stand still. แล้ว Whatever happens, stand still. Even if the block is on the ceiling. เมื่อ Even if the block is going there. เมื่อท่านกระโดดลงมาเมื่อท่านกระโดดลงมาให้ยืนนิ่ง ถึงแม้เลือดจะกระเด็น Sit down. กระจายขอให้ท่านยืนนิ่ง When everything went wrong, เมื่อทุกอย่าง I come, ผมก็จะมา I get it out. แล้วผมก็จะดึงแก้วออกให้ When everything went by coincidence, went right, หรือถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้น ผมก็จะปัด I clean. ผมจะปัดเท้าให้คุณ And after cleaning, เมื่อ you walk. ปัดเท้าให้คุณแล้วคุณก็จะเดินออกไป Is this clear? เข้าใจไหมคะ Understand? เข้าใจไหมคะ Please. โอเครอบที่สอง So the question now is, คำถามก็คือ what do you think? คุณคิดว่าอย่างไร What do you feel? คุณรู้สึกอย่างไร And what can this mean to you? สิ่งนี้จะหมายถึงอะไรสำหรับคุณ To renew products in Thailand. เพื่อที่จะเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ในประเทศไทย Because now it's your choice. นี่คือทางเลือกของคุณ To start your working day thinking about the old man. ที่จะเริ่มต้นวันทำงานของคุณ Who คิด left ถึงเขา everything behind. คนที่ปล่อยวางสิ่งต่างๆไว้ข้างหลัง Who left behind securities. คนที่ปล่อยความมั่นคงไว้ข้างหลัง And stepped in a new world แล้วก็ยืนอยู่ในโลกใหม่ with only possibilities.
อยู่ด้วยความเป็นไปได้เท่านั้น I had a question for him. ผมมีคำถามสำหรับเขา Is there somebody who wants to say, don't jump, don't jump? มีใครที่จะบอกท่านว่าไม่ต้องกระโดดไหม Who of you is jealous from him? ใครที่อิจฉาเขา Who respect him? ใครให้เกียรติเขา Everybody. ทุกคน In Europe, ในยุโร it's ป about 50% of the people. 50% ของคนทั้งหมด They will say, เขาจะบอกว่า he's crazy. เขาบ้า Perhaps you have to be a little bit crazy คุณอาจจะต้องมีความบ้า to be different. ที่จะมีความแตกต่าง Look up. มองขึ้นไปข้างบน See yourself standing เห็นตัวเองยืนอยู่ข้างบนไหมคะ happily and safely. มีความสุขปลอดภัย Breathing in your nose, breathing out your mouth. หายใจเข้าผ่านจมูกผ่านปาก Breathing in your nose, breathing out your mouth. See yourself standing หายใจเข้าผ่านจมูกผ่านปาก มอง happily ข้าง and บน safely. มองข้างบน Look down. มองลงมา Laugh at the glass. หัวเราะใส่มันหัวเราะใส่มัน Look at the people over there. มองดูคนข้างหน้า You jump for them? กระโดดเพื่อเขาใช่ไหม ไม่ใช่ You jump for me? กระโดดเพื่อผมใช่ไหมไม่ใช่ Why are you jumping? กระโดดเพื่อใคร That's the right That's answer. your side That's my the side right. That's the right answer. Jump. Hop. No. Look up. You want to jump? yes ต้องการกระโดดใช่ไหมคะ You want to jump in the glass? บนแก้วใช่ไหมคะ Happily and safely? เซฟลิปลอดภัยนะคะ not sure No problem. It's lots of guts. แต่มี If กึ่ you're ง standing here ที่จะยืนอยู่ที่นี่ and to say, I'm not sure. แต่แล้วก็จะบอกว่าผม What ไม่แน่ can ใจ make you sure? อะไรที่จะทำให้ท่านรู้สึกมั่นใจ ไม่รู้ Must I jump first to show you? ให้ผมกระโดดก่อนเพื่อแสดงให้คุณเห็นไหม If you have seen, it's possible. See, there is no, it's not strong anymore. ถ้าสิ่งที่คุณเห็นว่ามันเป็นไปได้ มันก็จะไม่มีพลัง You want to be an example for the young people? คุณต้องการที่จะเป็นตัวอย่างให้กับคนอ่อนกว่า You want to show them that it's really a belief if you can renew yourself, you can renew your products, you can renew your company, you can renew your relationship, you can renew the society. คุณต้องการที่จะเป็นตัวอย่างให้เขาไหมว่าคุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงผลิตภัณฑ์ของคุณเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง You can. Look up. มองขึ้นไปข้างบน Bring in your nose, bring out your หาย nose. ใจเข้าไปผ่าน Bring จ in your มูก nose, bring out your nose. ออกจากปาก Bring in your nose. เข้าจมูกออกปาก Do you see yourself standing there? มองเห็นตัวเองยืนอยู่ข้างบน Happily and safely? มีความสุขแล้วก็ปลอดภัย Okay. Look at the glass and มองลงมา laugh. แก้วเข้ามาแล้วใส่มัน Look at them. มองดิจิ You jump for them? กระโดดเพื่อเขาใช่ไหม ไม่ใช่ Jump for who? Jump. กระโดดเพื่อตัวเอง Sit down. Sit ยืน down. Sit. No, no, no. Sit down. Sit down. นั่งลง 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 Can I get a hand for him, please? He has done it. เขาทำได้ Do you believe your eyes? ท่านเชื่อสายตาของท่านหรือเปล่า Or do you still think it's plastic? หรือคุณกำลังคิดว่ามันเป็นพลาสติกอยู่ You still think I bring him in trance? หรือคุณคิดว่าผมเป็นคนเอาเขาเข้ามา It was his choice มันเป็นการเลือกของเขาเอง to make a statement. ที่จะสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา Now it's your free will to take him as an example. มันเป็นทางเลือกของคุณที่จะเอาเขาเป็นตัวอย่างของคุณเอง Please. ให้สิ่งนี้กลับไป Thank you. I thank you. ขอบคุณค่ะ So, เจ็บไหม There's a question Was it hurt did it hurt? Did it hurt No, of course not. How can this be done? มันเกิดทำได้อย่างไร It's all in the mind. มันอยู่ที่ความคิด It has no reason. มันไม่มีเหตุผล It's only there. อยู่ที่นี่ So, are there any questions?
มีคำถามไหมคะ So then we will talk about food value. แล้วเราก็จะพูดเกี่ยวกับฟู้ดวาเล่ What can I learn you about food value? ผมจะสอนคุณอะไรเกี่ยวกับฟู้ดวาเล่ There is a certain strategy. มันมีกลยุทธ์บางอย่าง The strategy says, กลยุทธ์บอกว่า and we will come back at the end of November ผมจะมาในเดื and อน explain it again. ผมจะมาในเดือนสิ้นเดือนนี้แล้วผมจะอธิ You บาย have to make a solid base แล้วแต่คุณจะต้องตั้งฐานของคุณ for people who have belief จากคนที่มีความเชื่อ that you can be the kitchen of Thailand over here in this region. ที่บอกว่าเราสามารถที่จะเป็นครัวของโลกของไทยได้ And if you have the proof, แล้วท่านก็จะต้อง then you can affect other people, other areas in Thailand, that they also can become the kitchen of Thailand. แล้วก็จะมีอิทธิพลต่อคนที่อยู่ในประเทศไทยว่าเขาก็จะเป็นครัวของประเทศไทยได้เช่นเดียวกัน And that's why you need the cooperation. นั่นแหละคือเหตุผลที่คุณจะต้องมีการรวมกัน Government, university, รัฐบาลมหาวิทยาลัยนักลงทุน and then the next step will be you need a captain on the ship. แล้วคุณก็จะต้องมีกัปตัน You need a leader. You คุณ need จะ a ต้องมี face. ผู้น Like in Food Valley in Holland, it's like a special area. ำเหมือนในฮอลแลนด์ It's a very small area actually. มันก็จะมีพื้นที่เล็ก We have more than 1,400 companies. ๆ มีมากกว่า 400 บริษัทที่ And everybody pays between 300 and 3,000 euros. แล้วทุกบริษัทก็จะจ่ายมากกว่า 3,000 ยูโร And they are committed to each other. แล้วเขาก็ They're committed to each other to improve the quality of the food. แล้วเขาก็ตกลงกันที่จะพัฒนาและปรับปรุงคุณภาพของอาหาร And because everybody has the same goal, เพราะทุกคนมีจุดมุ่งหมายอันเดียวกัน the same objective, วัตถุประสงค์อันเดียวกัน everybody is working together. ทุกคนก็จะทำงานร่วมกัน So when, for example, we were there last week, 2 weeks ago, I don't know anymore, where we had the expo, it was 2 weeks ago, right? ครั้งสุดท้ายที่อยู่ที่นั่น So we had 2 weeks ago, we had the expo, and I asked the organizer that day, ถามคนที่จัดงานว่า so how many food, not retailers, but how many food inventors we have now on this expo? มีบริษัทที่ผลิตอาหารอ And ยู่ there ใน were เอ็กซ์โปเท่าไหร่ 52 food renewers. Food renewers. There were 52 small companies who were innovating, busy of innovating the product. ก็มี 52 บริษัทที่กำลังสร้างนวัตกรรมใหม่ในผลิตภัณฑ์ There was a company, he made cooking by electricity. มีบริษัทหนึ่งทำอาหารด้วยกระแสไฟฟ้า But not like this, that it was like heated. Not like heated, but ไม่ใช่ให้ความ the ร้อน voltage went through the flour calling, แต่ went through the soup. กระแสไฟฟ้าจะเข้าไปในซุปเลย So that means you can cook the cauliflower within 30 seconds. ก็สามารถที่จะทำให้กระหล่ำสุก But ภาย the ในครึ่ง structure, วิ the นาที structure of the cauliflower, the structure of the โครงสร้าง cauliflower ของกระหล่ stays the same as fresh ำยังอยู่เห cauliflower. มือนเดิม สดเหมือนเดิม There was a type of guy, he worked at a company, a small company, only 2 people worked in the company. He was improving the quality of potato. ดูคุณภาพของมันฝรั่ง So he was improving the quality, not genetical, but he was doing that on an organic way. ไม่ใช่โดยพัฒนายีนแต่ทำในเชิงของอินทรีย์ So and in Holland we have about 79 or 85 different races of potato. ในฮอลแลนด์ก็จะมีพันธุ์ของ So you have มันฝรั่งเยอะมาก special potato to cook and to fry and มี to bake. มันฝรั่งสำหรับ Mashed potato. ต้มสำหรับเอามาบดสำหรับเอาไปทอด So and he made a potato you can use for everything. ก็จะมีมันฝรั่งที่สามารถใช้ได้กับผ And ลิต the ภัณฑ์ทั้งห taste ลาย stay the same. แต่รสชาติจะเหมือนเดิม So that was like we changed the law in Europe, go down. ปริมาณการรับประทานเกลือจะต้องลดลง So there was a company who made bacon ก็จะมีบริษัททำเบคอน and reduced the salt for 28%. ก็ลดเกลือปริมาณ And still the 28% bacon tastes as normal. แต่เบคอนก็จะมีรสเค็มเหมือนเดิม Perhaps you saw the bakery อาจจะเคย over there. อาจจะเคยอยู่แล้วที่โน่น They made a new type of bread เขาทำขนมปังแบบใหม่ with instead of 2.2% percentage from salt,
they reduced to 1.7. ก็ลดปริมาณเกลือจาก 2.2% กลายเป็น 1.7% So that means less heart disease. ก็จะมีโรคหัวใจน้อยลง That brings down the kidney diseases. ก็โรคไต But the taste has to be the same. แต่รสชาติจะต้องเหมือนเดิม So, and they changed only the oven. เขาเปลี่ยนแค่ตู้อ So บ now the oven is from stone. ตู้อบทำจาก And หิน because stone has different radiation than iron, หินก็จะมีการแผ่รังสีออกมาที่แตกต่าง and the taste of the bread increased. สีกับรสชาติของขนมปังก็จะ So เพิ่ม that's ขึ้ a น medical new recipe actually, because it's good for the health. Because we all know 85% of the cancer comes through our food. เพราะเรารู้ว่าโรคหัวใจเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากอา And หาร this is your opportunity. นี่ I คือโอ believe. กาสของท่านผมเชื่ออย่าง I นั้น believe. Because you're expert. คุณเป็น It's so big over here in Southeast Asia. คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ And if you can change this, ถ้าคุณสามารถที่จะเปลี่ยนสิ่งนี้ and I have to see if the minister who told me before I was reading this in the newspaper, so no coincidence exists. ผมอ่านสิ่งนี้ในหนังสือพิมพ์ไม่มี Because เรื่อง the บังเอิญ Bangkok Post of yesterday, เป็นบางกอกโพสต์จากเมื่อวาน Asian agri-food businesses urge to look to Europe. ตลาดผลิตภัณฑ์เกษตรอาหาร And I was จะ thinking, เข้าไปในยุโรป why Asian people go to Europe? ทำไมคนเอเชียถึงไปที่ยุโรป Because over here it's spring, เพราะว่าที่นี่มันเป็นฤดูใบไม้ผลิ over there is autumn. ที่โน่นก็เป็นอีกฤดู So use your brain. ใช้สมองของท่าน Invest your money in your own country. ใช้ลงทุนในประเทศของท่าน And so, when I said the minister of Pong Sawat, he said in the Bangkok Post about 1 month ago, he said the minister missing a link between the agriculture and industrial sectors in Thailand, causing an oversupply of products and a lack of research and basic processing methods. Last month, for instance, a slew of pineapples, sapalochi, were scattered on roads in Kirikan province, underscoring the fact that the industrial sector is unable to support production. Must translate or not? No. We should be thinking about whether pineapples can be used for other products rather than jam and pineapple juice, said Mr. Pong Sawat. For instance, in the Netherlands milk industry is used to make many products compared with only a few with Thai rice. We're making out of milk, we're making cheese, เราผลิต and ชีส we're making yogurt. เราทำโยเกิร์ต But now we make also, I don't know what kind of milk. It's like, it's sour milk. And now we have Yakult. You know Yakult? It's also milk. ก็เป็นผลิตภัณ And ฑ์ we have like yogurt with strawberries and yogurt with peaches. ในผลไม้ด้วย So we have so many products, we add value. เรามีผลิตภัณฑ์เยอะเพิ่มมูลค่าเข้าไป And to me, my opinion is, with respect to you in university, is the medical food in the future. Because we have to prevent people from getting sick, instead of curing them afterwards. เราจะต้องผลิตอาหารในเชิงสุขภาพมากขึ้นเพื่อที่จะป้องกันคนที่จะไม่ให้ป่วยแทนที่จะรักษาเขาหลังจากที่เขาป่วยแล้ว And this fits in your culture. แล้วนี่ก็คือสิ่งที่จะเข้าไปฟิตอย่างดีในวัฒนธรรมของเรา Because massage เพราะว่าการนวด is not only curing the body, ไม่ใช่รักษาแค่ร่างกาย but also freeing the mind. แต่มันก็จะให้อิสระในความคิดของเรา Like acupuncture, like pressure puncture. เหมือนกับการ It's กดจุด all your culture. มันเป็นวัฒนธรรมของท่าน It's only preventing for disease มันเป็นการป้องกัน instead โร of ค curing disease. ไม่ใช่การรักษา So that's my opinion. ในความคิดของผม You have to stay on this path. คุณจะต้องอยู่ในทางนี้ And that's why Jos was telling about นั่นคือสิ่งที่ organic fertilizer. คุณจอร์จได้พูดเกี่ยวกับการผลิต And that's the ปุ๋ยออร์แก beginning. นิก The fertilizer is the beginning of all. ปุ๋ยคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง Because if we use a chemical fertilizer, ถ้าเราใช้ปุ๋ยเคมี the crop will never can be healthy. พืชก็จะไม่แข็งแรง Are there any questions, ladies and gentlemen? มีคำถามไหมคะ If there are no questions, ถ้าไม่มีคำถาม
I have to end my story ผมก็จะจบเรื่องของผมเอง because it's around 12 o'clock, something like that. I don't เพ know. ราะว่ามัน I want to thank you all ผมต้องการขอบคุณทุกค for น your being here. สำหรับอยู่ที่นี่ I thank you all for your invitation. ผมขอบคุณสำหรับการ I เชิ thank ญ you ของ all คุณ for your curiosity, ผมขอบคุณสำหรับความสงสัยของคุณ for willing to learn. สำหรับความ Because my belief ตั้งใจ says ที่จะเรียนรู้ that if you are willing to learn, ถ้าคุณพร้อมที่จะเรียนรู้ that's the divine. นั่นคือสิ่งที่ประเสริฐ And I end always with a prayer. ผมจบทุกครั้งด้วยการอธิษฐาน Because in the West, ใน so many people are unhappy, เพราะว่ามีหลายคนที่ไม่ are doing very มีความ bad สุข things. หลายคนจะทำสิ่งที่ไม่ดี And so I'm saying them always, before you go to sleep, แล้วผมก็จะก่อนที่จะ thank ไป the นอน divine, you are already in this world again. And ask yourself 3 questions. ถามคำถามคุณตัวคุณเอง Because I shared with you, the focus controls our thinking. ผมแบ่งปันกับคุณการ And when ควบ we're คุม focusing on the bad things before we go to sleep, ถ้าเราโฟกัสเราจดจ่ออยู่ที่สิ่งที่ไม่ดีก่อนที่จะไปนอน we sleep badly. เราก็จะนอนหลับไม่ดี But when we sleep, when we pray, เมื่อเราอ when ธิ we ษฐาน focus เรา on the holy things in our life, เราจดจ่อในสิ่งที่ดีในชีวิต then we will have a good sleep. เราก็จะหลับสบาย So the first thing you ask yourself, สิ่งแรกที่คุณควรจะถามตัวเอง what did I learn today? คุณเรียนอะไรวันนี้ From whom? จากใคร What? เรียนอะไร And where? เรียนที่ไหน And then the second question is, คำถามที่สอง what คือ did I give today? ผมให้อะไรวันนี้ For my money? For my energy? จากเงินจาก For กำลั my ง love? จากความรัก For my knowledge? จากความรู้ And the last thing you ask yourself, แล้วก็ถาม what have I done today ผมทำ where อะไร I can be proud of? ที่จะทำให้เกิดความภูมิใจ And you can only be proud if you realize จะมีความภูมิใจได้ก็ต่อเมื่ you อ are just a small part in this world. เมื่อคุณรู้ว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆในโลกนี้ If you change yourself. เราก็จะเปลี่ยนตัวคุณเอง And my belief says that when this energy changes into another energy, เมื่อพลังงานนี้เปลี่ยนไปเป็นอีกพลังงานหนึ่ง somebody or something will standing there up สิ่งบุคคลหรือสิ่งที่อยู่ข้างบน and he will ask me, ก็จะถามว่า what have you done with the talents I've given you? คุณจะทำหรือคุณทำอะไรไปกับสิ่งที่ผมให้คุณ What have you learned from your talents I have given you? คุณเรียนรู้จากสิ่งที่ผม And what did you learn from the coincidence I brought to your path? แล้วคุณเรียนอะไรเกี่ยวกับการบังเอิญที่ผมใส่เข้ามาใน And ชี what วิต have you done แล้วคุณ down ทำ there on earth บนโลกนั้นคุณทำอะไร where I can be proud of? ที่จะทำให้ฉันภูมิใจ And I don't know if it's true ผมไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่า because nobody came back. ไม่มีใครกลับมา But this belief แต่ความเชื่อนี้ gives me always the energy ให้พลังงาน to go forward ที่จะไปข้างหน้า and not complaining about yesterday. แล้วก็จะไม่บ่นกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวาน Ladies and gentlemen, thank you very much. สุภาพบุรุษสุภาพสตรีขอบคุณมาก